Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, sayğılı vatandaşlarım, sayğılı dindaşlarım! Bu sabırsızlıqnen kün de, beklegenimiz kün de keldi ve Ramazan bayramına eriştik. Bu vaqıtnı, bu efirni sizlernen keçirgenime pek memnünim. Ve bu fırsatnen qullanıp, er kezni bayramnen hayırlamağa isteyim. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! İşte, Ramazan ayı keçti ve niayet biz Oraza bayramına da qavuştıq. Can yürekten sizlerni selâmlaymız ve bu bayramdan endi hayırlamağa da azırmız. Ne de güzel bugün biz sizlernen beraberlikte bizim güzel studiyamızda böyle güzel vaqıtnı keçirmege endi azırmız. Bu qadar güzel duyğular Biz bugün pek eyecanlanamız kerçekten de, çünki bayramnı siziñle beraberlikte keçirmege bizim içün büyük bir şereftir, kerçekten de, sayğılı seyircilerimiz. İşte, bayram ne demek? Bayram, insanlarnı birleştirgen, evlerimizge bereket ketirgen, bir quçaq sevgi, samimiy bir külümseme bizlerni daima birleştire. İşte, keliñiz, sayğılı seyircilerimiz, bu vaqıtnı eki saat devamında Millet telekanalınen beraberlikte keçireyik ve bir-birimizge güzel sözlerni aytıp, bir-birimizni hayırlayıp, Oraza bayramı hayırlı mubarek olsun deyik. Elbette, Zenife hanım, pek doğru ayttıñız. Bugünki künde Pek büyük bir eyecan bar. Kerçekten de, aytacaq olsam, men özümni bir küçük bala dayın is etem. Yani bu duyğularnen içim yani tolıp kete ve taşa. Ve bu bayramnen, yani menim tüşünceme köre, bütün balalarğa da bu duyğularnı yaşattırmamız kerek. Yani er bir qorantada, er bir ailede olğan balalar, aile azaları bu bayramnı, yani kerçekten de bütün içinden, bütün yüreginden bu duyğularnı duymaları kerek. Yani bilemiz ki, çoq çeşit türlü bayramlar bar, çeşit türlü bayramlarnı balalar bekley. Amma eñ esası beklemeleri kerek bayramlar, bu bizim diniy bayramlarımız, Oraza bayram, Qurban bayram kibi. Onıñ içün yani öz balalarımıznı, öz qoranta azalarımıznı quvandırayıq. Bahşışlarnı tamam bugün bereyik. Bu künni, yani ayrı bir kün olaraq qorantamızda ve evlerimizde qayd eteyik. Ve elbette, Allahu Teala epimizge bu işte yardımcı olsun ve işlerimizni qolaylaştırsın. Tair oca, şimdi dediñ ki, bala kibi özümi is etem diye, kerçekten de, biz endi balaban insanlar olsaq da, özlerimizni bayram künleri bala kibi is etemiz, çünki evlerimizde ana-babalarımız, bita-qarbabalarımız beklemekte, Olarnıñ ellerini, elbette ki, işten qaytqan soñ öpecemiz. Şimdi ise ekran başında oturğan bizim qarbaba-bitalarımıznıñ da elleriñizni öpemiz, hayırlaymız sizni bayramdan, hayırlı Ramazanlar olsun deymiz. Ve şimdi teklif etemiz, sayğılı seyircilerimiz, siziñ böyle, işte, bayram müitini yaratmaq içün güzel bir ilâhiden programmamıznı başlamağa. Buyurıñız. Allahu Allah, işit Allah derdimi, bu ahlarımı, Rahm eyle, bağışla günahlarımı, Hayır eyle hem aqşam, hem sabahlarımı. Hasbi Rabbi Cellallah, Allahu Allah, Ma fi qalbi ğayrullah, Allahu Alla, li al-hadi sallallah, Allahu Alla, la ilahe illallah, Ay, ay! Hasbi Rabbi cellallah, Allahu Alla, ma fi qalbi ğayrullah, Allahu Alla, li al-hadi sallallah, Allahu Allah, lâ ilâhe illallah, Allahu Allah. Ya Rabbil alemin, Allahu Allah, Salli ala Taha'l amin, Allahu Allah, Fi kulli vaqtin va hin, Allahu Allah. muslimin Allahu Allah Hasbi Rabbi Cellallah Allahu Allah Ma fi qalbi gayrullah Allahu Allah Li al hadi sallallah Allahu Allah La ilahe illallah Allahu Allah Af eder günahı Allahu Allah Alemniñ padişahı Allahu Allah Yüreklerniñ fenahı Allahu Allah İşit Allah derdimi, bu ahlarımı, Hayır eyle hem aqşam, hem sabahlarımı, Rahm eyle, bağışla günahlarımı. Hasbi Rabbi Cellallah, Allahu Allah, Ma fi qalbi gayrullah, Allahu Allah, Li al hadi sallallah, Allahu Allah, La ilahe illallah, Allahu Allah. Bu güzel ilâhini icra etken Bekir qardaşımızdan Allah razı olsun. Ve bu ilâhiye keçmezden ögüne Zenife hanım ayttı ki, yani bütün qartana, qarbabalarımıznıñ qollarını alamız, öpemiz dep. Yani bu fırsatnen qullanıp eñ birinci ana-babamnı bu bayramnen hayırlamağa isteyim. Çünki bizge küçüklikten bunı aşlağan ediler, ögretken ediler, eñ evvelâ öz ana-babalarımıznı hayırlamaq dep. Soñ da, ebette, ondan soñ bütün halqımıznı, Bütün ümmetimizni hayırlamağa isteyim. Yani bu güzel bayramnen ve bu güzel künnen. Ve neni aytmağa isteyim ki, sayğılı vatandaşlarım, yani bu kün öyle bir kün ki, er kezni quvandırmamız kerek bir kün. Eñ evvelâ da öz ana-babalarımıznı quvandırmamız kerek. Bizim ana-babalarımız bizlerni küçüklikten östürip, Bizge bu quvançnı aşlağan ediler, bu sevgini aşlağan ediler. Bugünki künde endi bizim nevbetimiz olarğa bu sevgini köstermege, bu sayğını köstermege ve olarnıñ yanına kelip, olarnı qucaqlap, öpip, bu bu bayramnen hayırlap, bu sevgilerimizni köstermek. Elbette, Tair oca, pek güzel sözlerni ayttıñ, qoşulam. Ve, elbette ki, qayd etmege kerek, bizim balaçıqlarımız işte böyle bayramlarımıznı qayd etmeleri içün ve ana-babalarını ürmet etkenleri istesek eger, olar güzel terbiye almaq kerekler, eñ evelâ. Yani, ana-baba, elbette ki, olar içün bir örnektir. İşte, sayğılı seyircilerimiz, keliñiz, şimdi güzel bir böyle rolik, levhanı seyir eteyik. Evlâtlarımıznı nasıl terbiyelemek kerekmiz? Evlâtlarımıznı camige daima davet etip, olarnı namazğa alıp, olarğa İslâm dinimizniñ güzelligini köstermek kerekmiz. Keliñiz şimdi seyir eteyik. Buyurıñız. Sen ruhumda can, ilk aşk senle hissettim heyecan. Sen varsan bende dört mevsim, ömrümde bahar. Bize sabretmeyi, güzelliği anlatan Ramazan, Ramazan, Ramazan ey sevgili Ramazan, Ramazan nuruna erdir bizi. Ne de güzel bizim balalarımız bu yañı nesil böyle terbiye alması. Ve ebette Allahu Teala bütün bala-çağalarğa böyle terbiye almağa nasip eylesin. Ve ebette bütün balalarnı salih avlât olmasına, yani güzel bir nesil olmasına Allahu Teala'nıñ qarşısına da yahşı qullar olmasına nasip eylesin ve ana-babalarını er daim quvandırsın. Ve kene de bu fırsatnen qullanıp, yani Bu yerde sizler içün tek biz degil de, büyük bir taqım çalışqan edi. Şu yerde operatorlar, rejissörlar, yani nice-nice insanlar bu programma çıqması içün qol tutqan ediler. Bütün bu programmanıñ çıqması içün qol tutqan insanlarnı bu bayramnen hayırlamağa isteymiz ve ebet de olarğa teşekkürlerimizni bildirmege isteymiz. Sayğılı seyircilerimiz, işte bizim balaçıqlarımız, şimdi bu levhada körgen balaçıqlarımız bizge kün devamında bize güzel teessüratlarnı bağışlaycaqlar. Olar azırlandılar. Bir ay devamında surelerni ögrenip, dualarnı ögrenip, şiirlerni ögrenip mahsus bugün bayramğa bütün milletimizge bağışlamaq içün Büyük azırlıq körgen ediler ve biz o balalarnen çalışıp, işte camilerimizde olarnı yazdıq, sizlerge, siziñ böyle keyfiñizni kötermek içün ve bayram müitini yaratmaq içün. Çünki bilemiz ki, bugün de bugün, afsus ki, biz epimiz evlerimizde, camilerde bayram namazları qılınmadı, amma Kene de biz bir cemaatmız. Qırım ümmet, Qırımda yaşağan musulman ümmeti bunı unutmamaq kerek ve birlik demek, yani bayramnı ep birlikte qarşılamaq demektir. Şimdi bizim telefon bağımız bar, keliñiz onı qabul eteyik. Alo, diñleymiz sizni. Buyurıñız. Alo. Buyurıñız, diñleymiz. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Oraza bayramlar, Ramazan bayramlarıñız hayırlı olsun. Cümlemizge sağ oluñız. Men mülkünmi qardaşlarımı, balalarımı sizni studiyañızdan pozdravlât yapmaya. Mülkün, Evet, evet, Mülkün hanım, hayırlañız. buyurıñız. Adıñıznı aytıñız, ne yerden telefon açasıñız? Meni adım Anife, men Kaştanovka köyünden, Maşallah. Pervomayskiy rayon. Maşallah. Buyurıñız, Anife hanım. Men sen qızlarımı, torunlarımı, qudamnı, epsini abu Ramazan bayramınen hayırlamaya isteyim. Bayramlar hayırlı olsun. Canköy köydeki qızım, torunçığımı, qoşnum Caferi, epsini isteyim abu Oraza bayramı hayırlamaya. Maşallah, Anife hanım, biz de siziñ qorantañıznı, siziñ evlâtlarıñıznı, torunlarıñıznı ve qudalarıñıznı atta hayırlaymız bu bayramnen. Yalnız pek qıyın eşim, laf etmeye olmay. Çoq sağ oluñız telefon açqanıñız içün. Sayğılı seyircilerimiz, hatırlatamız, biz canlı yayında çıqamız. Telefon vastası ile sizler de bizge, bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz, hayırlav sözlerini aytmaq içün. Şimdi ise, Tair oca, kel. Bir güzel levhanı seyir eteyik beraberliknen ve ondan soñ, inşallah, devam etermiz. Yañğız körünsek de, Allah'ın nazarında cemaatmız. Allahnıñ qatında kerçekten de epimiz bir cemaatmız. Ve Allahu Teala bu bayramnı da cemaat olaraq, epimiz birlik, beraberlik olaraq keçirmemizge Allah nasip eylesin. Amin. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, bizim telefon bağımız bar. Keliñiz, onı qabul eteyik. Buyurıñız. Alo. Diñleymiz sizni. Alo. Selâm aleyküm, buyurıñız. Selâm aleyküm, da, ya, ya, k sojalenyü, ne znayu vaş yazık, ya tolko na ruskom. Niçego, net nikakih problem, pojaluysta. Oy, oy, ya, ya daje ne ojidal, çto popadu k vam. Nu, popali. Mı sluşaem vas. Da, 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 da. Hoçu pozdravit vseh krımçan s praznikom. Pojelat şçastya, zdorovya, samoe glavnoe, terpeniye. Vot. I osobenno hoçu pozdravit jiteley Krasnoperekopska, selo İstoçnoye, Vait ağa, Enver aka i vseh ostalnıh s velikim praznikom. Pojelat im şçastya, zdorovya. Menya zovut Mehmet iz Rıbinska, Yaroslavской области. Вот смотрю вашу передачу. Конечно, я часто очень смотрю, не понимаю, но мне приятно все равно, потому что я там знаю ваших вот. Зрителей. И как бы, да, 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 зрителей ваших, конечно. И еще раз поздравляю вас с праздником, желаю вам всего самого наилучшего. И есть. Большое Спасибо спасибо, большое. да, Мехмед Бей. Мы благодарны, что вы поздравили сегодня всех ваших соотечественников и крымчан с этим благословенным праздником. Sağ oluñız deymiz. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, bizni añlamasalar bile tilimizni, bizim seyircilerimiz seyir eteler bizni. Bu kerçekten de büyük bir böyle Pek quvançlı, ğurur evet. etici ve quvançlı bir şey, haberdir bizim içün, kerçekten de. Ve, elbette, er bir bayram iç bir vaqıt, yani idaresiz başlanmay. Bilemiz, Peyğamberimiz Muhammad salâllahu aleyhi ve selâm vaqtında Peyğamberimizden başlana edi. Soñ, devletler olğanda devletler başlarından başlay edi. Bugünki künümizde musulmanlarnıñ diniy idaresinden başlana ve bugün bizim studiyamızda da bizim musafirimiz endi bekley, bu da Qırım musulmanlarınıñ müftisi Emirali Hacı Emirali Ablayev efendimiz. Hoş keldiñiz. Studiyamızğa hoş keldiñiz deymiz. Hayırlı bayramlar olsun cümlemizge. Sağ oluñız, er kese hayırlı bayramlar. Böyle eyecanlı bugün bir kün, kerçekten de bayram namazları qılınmadı, amma kene de insanlarımız bu bayram müitini yaşamağa pek isteyler ve sizni studiyamızğa davet ettik, Müfti efendi, İnsan, bizim milletimizge nasıl bir böyle tilekleriñiz olur bu bayram künü diye? Elbette, bütün halqımız bayram namazdan başlay edi ve bayram bir hutbesinden başlay edi. Bugünki künümizde öyle bir fırsatımız yoq, bayram namazı qılınmay ve bayram hutbesi aytılmay. Onıñ içün, eger mümkün olsa, şu yerde bugün, yani siziñ hutbeñizden başlasaq, siziñ hayırlavlarıñızdan başlasaq. Olur, olur. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salâtu ve selâm alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müsülmanlar, aziz qardaşlarım, elbette ki, on bir ayıñ sultanı Ramazanımızı keçirdik. Elbet, şaraitler zor demeyecek, çünki bizler, müsülmanlar, Bizlere nasıl bir üstümize yük tüşerse, başımıza bir güzellik ya da zorluqlar kelirse, bizim boynumız qıldan incedir Allah qatında, çünki hep olan şeyler, verilen şeyler, her şeyler bize güzellik de ve yamanlıq da hepsi Allahtandır. Onıñ içün bugünki günümüzde biñlerce şükürler olsun, sevineyik, quvanayıq. Tamam, öyle de bir yazımız varmış ki, Cumalarımızı qılamayıq, bayram namazımızı qalmadıq, amma gönüllerimiz zengin olsun, gönüllerimiz öyle bir raat olsun ki, bizim kelecegimiz ögümizdeki çoq parlaqtır. Gelecek hayatımız, yaşayışımız, nece-nece günlerimize ümütle baqmamız ve yaşamamız mutlaqa gerekir, zaten yaşayıq ve Alla bizlere bundan da daa zor günlere bıraqmasın ve bundan da köteremeyecek qadar yüklerimizi boynumuza vermesin. Onıñ içün bugün her her bayramımızda elbette ki, biñlerce insanlar toplanıy salonlarda, camilerimizde eki rekat vacip olan bayram namazımızı qılardıq. Bugün, bugünki bu seneniñ bayramında böyle bir durum. Elbet, buña da nasıldır ki, tabi olacaq ki, qabul etecegik, diyecek ki, demek, böyle gerekti, Allah böyle lâyıq kördi, böyle de oldı, demek bizim boynumızıñ borcudır. Neyse, amma bunı yahşı bilmemiz gerekir ki, bizim içün her bir insanıñ bayramı, Ramazanı, orazası, dini içindeki bütün tüşünceler onıñ üstünde, içinde yaşar, ailesinde yaşar. Bizler Ramazandan, orazadan, duadan, namazdan hiç işiñ olmayıp da, senede bir kere barıp eki rekat bayram namazını qılıp kelmek, bir senelik, aydı kelecek orazaya qadar men her şeyimi, borcumı yaptım, diyenler de pek çoq. Ebet. Belkim, Allahü Teala bu sebepten böyle yapmıştır diye düşünebilirik mi bizler? Bilirik, değil mi? Oluşı mümkün, hiç Elbette ki. Çünki insan, insanlar nasıldır ki, azğınlığa gitincez, Allahı unutuncaz, kendiniñ ailesini, nizamını, terbiyesini, intizamını unutuncaz, Allah da bir düzene çekiy o ümmeti, o qavmimi, o toplumu. Neden? Çünki Allah çoq merhametlidir. Bir kereden cezalamaz, bir kereden insanlara zorluğa soqmaz. Amma böyle bir nizam, intizam, tertip, nizama qoymaq içün olabilir. Amma biz ne olacaq? Bizler nizamlı, intizamlı, dinimizi, dilimizi, her şeyimizi bilen, ögrenen, talap eten bir qavmim, bir toplum, bir millet, ümmet olacaq. O zaman, elbette ki, daa güzel, daa güzel bir toplum içinde, daa güzel bir örnek olaraq kendimizin, halqımızın ve dinimizin yaşayışına, qomşularımızın Qırımdaki yaşayan bütün insaniyete bir örnek olacaq. Amma eger bizler bugünki günümüzü baqacaq olsaq, milletimizin durumu, gelecegi, ebet, durumu güzel, vaziyeti güzel, amma kitişatmız nereye kittigimizi ve angi yolda kittigimizi baqacaq olsaq, elbette ki, nasıldır ki, bir añlaşılmayan, körülmeyen bir yollar da bar. Çünki 21-nci asırdaki bugün angi bir balaya baqsañ, her kesniñ elinde telefon. O telefonıñ içinde de dünyanıñ bütün pisligi onda. Değil mi? Bütün pislik o telefonıñ içinde. Amma vermeyik, yapmayıq, oqutmayıq, yapmasınlar, etmesinler demek, o ekinci mesele. Vermek ve oqutmaq, bildirmek, bilsin, o daa bir mesele. Amma eñ önemli olan bir şey var ki, her bir ailemizdeki olan nizam, intizam, terbiye, ırz, namus, işte bu bizim içün eñ büyük, bugünki gündeki baqacaq olsaq, düşünecek olsaq, eñ muhtanç olduğumuz, eñ büyük, eñ kerek olduğı bir tablodır. Evet. İnsanlar balasına nasıldır ki, eline tutturmaycaz o telefonu ne oluy? Bala ala, unuta kete. Elbet. Ana-baba raat ola. Ne, o Eñ ekinci evelâ, mesele. ebet. Ana-babanıñ Bala raatlığı bir içün. şeyden meşğul. O tek raatlıq ama, amma bir vaqıt kelecek ki, o tez vaqıt keçiy. Bir vaqıt geldikten soñ baqacaqsıñ ki, men kimi yetiştirdim, kimi baqtım ve nasıl sen aşatacañ, içireceñ, kiyindireceñ, amma bir zaman geldikten soñ ne olacaq? Ne diyecek o bala? Anayı tanımay, baba tanımay, dede tanımay, bitasını tanımay, başqasını tanımay. Ne dilden, ne milliy iradeden, ne bir ğurur, ne bir menlikten bir şey qalmayacaq. Onıñ içün bugün eñ büyük yapacaq işimiz, ailelerimizin, milletimizin eñ büyük yapacaq ve bunıñ üstüne çoq ciddiy çalışacaq, evindeki kendi ailesini kontrol yapacaq, takip etecek anası da, babası da bunı baqmaları elbette ki gerekir. Çünki bu, bu baqılmasa, ben kene söyleyim, çoq vaqıt keçmez. Bir vaqıt kelecek ki, ana-baba da aylanıp baqacaq, deycek ki, biz ne yaptıq? Biz kimi yetiştirdik? Nasıl terbiye yaptıq? Onıñ içün dilimiz, milliy irademiz, menligimiz, ğururımız, kimligimiz, bunlara baqacaq olsaq, bu bugünki ketişat bir. Yolları pek çoq onıñ içinde, amma bizim istedigimiz, bizim söylediklerimiz ve bizim körmek istediklerimiz bam-başqa. Çünki bizim mayamızda bu şey yoq. Biz kördiklerimiz, oqudıqlarımız bizim qırımtatar bir mayası olmaq içün o evdeki, o ailedeki, o qorantadaki o müit yaşamaq kerek. O canlı olmaq kerek her zaman. Maya dedigim, benim şimdi varlığım, qonuştığım, tüşündigim, istedigim qırımtatar bir mayası. Amma bu olmadıqça Sen biñ de bağır, men qırımtatarıyım, men musulmanım, men Osmanım, men Meryemim demek, bunıñ hiç önemi yoq. Neden? Alıñız sizlere bir dene örnek. Men Belorusiyağa çoq vardım. Belorusiyadaki qırımtatarları işte aynı. Onlarda maya yoq. Onlar bir vaqıtte Qırımdan kitkenler. Hepsi onda. Amma bugün oları baqsaq, Amma bizim kitişatımız, biz bugün bunı añlamayıq, biz bunı bugün gençlerimiz bunı körmek istemey. Bekim körmeyler, bekim de añlamaq da aqıllarına bile kelmey. Yarın kelir ki, bir kün bizler de öyle olıp qalırıq diye. Amma qorqunç, bizler baqsaq bugünki kitişatımıza, oña kiteyik, yöneliş oña kiteyik. Ya mektepler yoq, tatar dili yoq, bilmem kitaplar yoq, bilmem yoq. Mektep de, kitap da, maya da hepsi ailede, qorantada. Men babaysam, benim qorantamda olmalıdır. Sen babaysañ, anasıñ, seniñ anası, babasında olmaq kerek o iş. Soqaqtaki varmı, yoqmı, onıñ içün bağırmaq o ekinci meselemiz. Amma eñ birincisi, ailemizdeki olan o qırımtatar mayası varsa, o iç bir vaqıt bir yerde coyulmaz. Çünki Qırımdaki ne qadar çoq güller, çiçekler varsa, onları açmaq kerek. Amma her çiçegi bir tüse boyarsañ, e, qıp-qırmızılı bir tarla olur ya da mavı bir tarla olur, onıñ kibi olur, ya da beyaz olur. Amma onlar türlü-türlü, tatarı var, rusı var, ermenisi var, bilmem, bilmem, hepsi yüz qaç tane bir millet olduqtan soñ, onıñ renki her türlüdir. Kerçekten de ayttıñız da, yani bu içimizden mayamız olması kerek dep, mayamız olmamız kerek dep, babamız küçükligimizden bizni böyle terbiyeley edi, yani eviñ qapısından kirgeniñizde tek qırımtatar tilinde laf eteceksiñiz. Çıqtıñızmı malege, nasıl tilde laf etseñiz, laf etiñiz, de ayta edi. Yani bugünki künde, afsus ki, halqımızda mod degil, yani qırımtatar tilinde laf etmege böyle bir şeyni körem. Yani bu al Ne dersiñiz bu alğa, yani halqımıza? Alımıznıñ tek burada bir dane bir şey var, her bir ana-baba düşünmek gerekir. Bugün qartbabalar, dedeler, bitaylar ne qadar qaldılar ki? Sayıñız baqayıq. Çoq az. Qırımdan sürgün etilip de Qırıma tekrar qaytıp gelen, onlar endi saymaq mülkün, çoq az qaldılar. Amma olardan örnek alan, olardan terbiye alan Uzbekistanda bizler doğmuş olsaq, meselâ, bizler Qaytıp keldik, biz Qırımda doğmadıq. Biz Qırımı ğıyabiy sevdik, sevdirdiler bize. Amma bizim, meselâ, bizim gibiler soyda bugün endi altmışa kelip oturayıq, değil mi? Evet. Amma babalarımız, dedelerimiz, bitaylarımız nerede? Analar yoq. Hepsi kittiler, bu dünyayı terk ettiler. Kim qaldı? Bizler qaldıq, olardan soñ gelen nesil. Amma bugün bizim kibi soyları da bu bu meseleye emiyet vermeyecekse, dinine, milliy iradesine, diline, her şeyine kim bunı verecek? Qırımdaki doğan bugün balalarımızıñ 91-den soñ Qırımda doğulan balalarımızı, haydi baqayıq bir baqıñız. Onıñ içün, elbet, eñ büyük, eñ büyük her şeyimizi tutacaq bir milletiñ dinidir. Angi millet olsa olsun, onıñ dini varsa, dinini sımsıqı elinde tutan, oña sımsıqı sarılan bir toplum, bir millet hiç bir zaman ğayıp olmaz. Dilini de tutar. Amma bizimkine baqacaq olsaq, qırımtatarlarıñkine Qırımda 94-ten, 91-den soñ bir dinimize sarıldılar, baqtıq, bir soysuz kibi bir yol. Kimiñ dini? Nasıl din? Evet. Her türlü şeyler çıqtı ortaya. Ana-babasına küfür etmek, ana-babasını saymamazlıq. Urf-adetlerine küfür etmek, ebet. Aydı bugün, bugüne keldik, 30 yıl. 30 yıldan çoq yaşayıq Qırımda. Bugünki dinimizin. Diniy idareniñ orada olması, 91 de qurulmış olsa Qırımdaki diniy idare, bugüne qadar devam etmekte. Öyle bir vaziyete keldi ki, bugün diniy idareyi qabul etmeyenler var. Neden? O menim şahsiyetim degil, seniñ şahsiyetiñ degil. O, qırımtatarlarıñ, musulmanlarıñ qurduqları, dedelerimizin, babalarımızın qurduğı 91 yılda qurduqları bir diniy idaredir. Bunı qabul etmemek, ya etmek, ya sevmek, ya sevmemek. İşte, bütün buradan öser, özek bundan çıqar. Meselâ ne? Eger bugün bir millet, bir devlet itaatkâr olmadımı, itaat etmedi kendiniñ başlığına, büyügine, reisine, naçalnigine, prorabına, bilmeyim kime, padişasına, tut, hepsine itaat etmedimi, biliñiz ki, onda huzur yoq, o yıqılacaqtır. Çünki itaat etmek bizim boynumıznıñ borcu. Padişadan tutacaq, ta gelinceye qadar, patronına qadar itaatkâr olması mecbur. Sen bir yere varıp yazdıñ, dediñ ki, men böyle-böyle işe çalışacağım, ariza yazdıñ, seni qabul ettiler. Ha, sen oña itaat etmek kereksiñ. Bugün müftülük qurulmışsa, seniñ diniñi tutan, alıp varan, onıñ üstüne qırqlar, qırqtan çoq insanlar gece-gündüz çalışan o insanlar, demek, niçün çalışıylar? Dini inkişaf etsin. Din insanlara, köylere, şeerlere, bütün taraftaki, bunda yaşayan insanlara yetişip varsın. Bunıñ üstüne çalışıyorlar. Amma bir grupta insan çıqacaq, deycek ki, biz qabul etmedik ya, ya da çıqacaq, parallel başqa bir diniy idare quracaq. Ne demek bu? Ha, demek, kökeni yıqmaq, bunı sökmek, bunı, çünki bunı yahşı bilmek kerek, eki, ekisi dava eterse, ekisi de bir şey qazanamaycaq, çünki ortada üçüncüsi bar. Mutlaqa üçüncüsi qazanacaq. Bu ekevi yıqılacaqtır. 30 yıl biz 24 yılın içinde pek yahşı bileyik nasıl olduğını bu işler. Çünki, amma şükürler olsun, insan doğru bir yol, doğru bir söz, doğru bir niyetle çalışan, qonuşan, qonuştığını yapmaya çalışan bir insan er zaman neticesini körüsiñ ki, çünki Allah er zaman yardımcıdır. E, doğru, qırsız da qırsızlığa kittigi vaqıt Allahım yardım et dua etey. Biz bunı bileyik. Çünki o buradan buraya dua etey. Bunda yoq. O qırsızlıq yapmaya kitey. Yamanlıq, zarar yapan insan da dua etey, Allahım bize yardımcı ol, biz bu insanı yıqmaq isteyik. Olmaz, yıqamaz. Hiç yıqamaz. Neden? Çünki o, buradan buraya, boğazdan dile qadardır. Qalpte, hayatında, düşüncesinde bütün ondan yaşayan insan olmadığı içün. Amma zarar, ziyankâr, dinine, diline, kelecegine, her şeyine zarar ketiren bir toplum olıp ösüy. Balaban. Bazıları da onları destekleyler. Bugün biz bunları yaşadıq ve yaşamaqtayıq. Yaşamaqtayıq. Çünki bir de ekincisi qalqay deyik, ya o da bizim musulman qardaşımız. Qardaşım, musulman qardaş, başqa bir qardaş, dost, köydeş, bilmem nedir, yoq. Öyle bir şey yoq. Eger seniñ bugün diniñe zarar kelecekse, babañ da olsa, zarar ketirecegini körünces, babaña da dersiñ ki, olmaz. Kim olsa olsun. Çünki o din, o bazarda satılıp alınan ticaret degildir. O diniñ o qadar qorçalamamız kerek ki, hepimiz. Çünki o bizimki o, o diniy idare. Kim benim şahsiyetim degildir, seniñ şahsiyetiñ degildir. Onıñ içün qorçalamaq boynumıznıñ borcudır. Amma bunı da söylemek isteyim ki, 30 yılın içinde kördüklerimiz yazacaq, sayacaq, kösterecek olsaq o qadar çoq ki. Amma bir dane bir şey bar, Allah'ın yanında, Allah benimle beraberdir, ben er zaman doğru söyleycem, doğru yapacam, Rabbine ve Peyğamberine söz veren bir insanıñ neticesinde baqtığıñda, Elbette ki, Allah her zaman seniñ yanıñdadır. Allah her zaman senden barabardır. Neden? Çünki yalan söyleme. Zarar ketirme. Kendiñe nasıl bunı lâyıq körürsiñ, başqasına da öyle lâyıq köreceksiñ. Her şeyge. Amma, yoq, menden başqa olamaz, men, bu, tabi ki, Alla iç zaman senden barabar olamaz. Onıñ içün, bugünki 30 seneniñ içinde yapılan, qurulıp gelen, yazılan, çızılan, qurulan bütün Qırımdaki diniy idaremizniñ ve diniy yapılan işlerimizniñ hepsini baqacaq olsaq, elbette ki, biñlerce şükürler olsun deyik. Amma qaytacam tekrar, tekrar gene aile meselemize. Çünki bugün eñ büyük olan, eñ müim olan bizim kelecegimiz aile meselesidir. Ailelerimizdeki nizam-intizamımız, elbette ki, Biz çoq oğraşıyıq. Burada bugün yigirmi, 22 şeer ve köyümiz olsa, köylerdeki bütün köylerimize diniy meselelerde ocalarımız, qadın ocalarımız, erkek imamlarımız, ocalarımız bunıñ üstünde çoq ciddiy çalışmaqta. Elbet, neticesi çoq güzel. O qadar güzel ki, netice. Eger biz bunı daa güzel, daa yüksek bir mertebeye çıqara bilirsek, yarın İslam institutımızı aça bilirsek Qırımdaki, Zıncırlı medreseyi bilisiñiz, Bağçasaraydaki, biz onı tekrar bize berdiler, şükürler olsun. Hayırlı olsun. Şimdi onı tamir etmek kerek ve yeñiden qapılar açılmaq kerek. Balalarımızın ilim ögrenmesine, oqumasına. Elbette ki, o Meñli Gireyniñ açtığı, yaptığı o tertip, nizam, intizam, ilim o seviyeye çıqarmaq kerek. O institut olduqtan soñ mutlaqa. Biz bugün de bugün o seviyege çıqa bilirikmi? Yani bugün de bugün Qırım musulmanları nasıl bir mertebede yerleşeler ve bu 30 seneniñ içinde neler yapıldı? Em diniy, em maneviy, em de maddiy taraftan. Şimdi 30 seneniñ içinde elbette ki, baqacaq olsaq, insan saysañ sayamazsıñ da yapıldığı. Men 99-daki gelen durumlarımı düşünsem eger, oy, ne zaman olar, o günler ne günler edi ki? Ne zor günler edi o zaman. Amma bugün, bugün baqacaq olsaq, bugün bam-başqa. Bugün milletimizniñ içinde, bugün cami quracaq desek, insanlar toplanıylar, men quracam, men quracam, keliñiz birlikte birleşeyler. Bugün qaç yerimizde, qaç şeerde, rayonlarımızda, köylerimizdeki qurulan camilere bir baqsaq, adamıñ bir tek başına, bekim, aldı bize on, on beş tane mescit, balaban evleri satıp aldı, cami yaptı köylere. Kendisi, kendisi cami quray bugün Qarasuvda, Perekoptaki caminiñ, merkez camiyi quran bizim balalar. Qarasuvdaki, meselâ, Resul qurdı, Şevket. Bu tek eki insanıñ yaptığı bir işine baqacaq olsaq, o qadar çoq. Amma bütün köyler, bütün rayonlarda bugün insanlar kendileri bu, bu eñ sevinç tarafı. Çünki cami qurulacaqsa, cami qurulursa, camiyi qurmaq o qadar istek varsa insanlarda, elbette ki, demek Allah gönülleri öyle bir açay ki, Allah qalplerine öyle bir mühür uray ki, yapıñız diye. Şimdi camiler qurulur, o quran insanlar bulunur, onlar episi olur, bütünü biter. Amma biz. Eñ önemlisi o camilerni toldurmaqtır. Bizim milletler, millet olaraq musulmanların bizim terbiye yaptığımız balaçıqlarımızdan işte bu eñ önemlisi budır. Bugün ardımızdan gelen nesilimizin, eger o bizim közümüzün nuru kibi Boş ver şu, bıraq bala oynasın, toqunma, kerekmey saña. Olmaz. Olmaz. Çünki biz bu, bu yaşa kelmiş olsaq, amma ardımızdan olar keliy. Ardımızdan o torunlar, balalar keliy. Olar bugün zevq olacaq, bilmem, güzel olacaq. Bununla iş bitmez. Bu, şeytannıñ yaptığı bir oyunı, insanı aldatması, qandırması, nefis er zaman raatlıq ister, güzellik ister, çalışmadan her şeyi ister, böyle olmaz. Amma biz eger bunı nasıl kendimiz yapmış olsaq, olar da bunı yapmalıdır. Eñ büyük, eñ kerek olan nesil, ardımızdan gelen talebeler, balalarımız, torunlarımızdır. Amma şükürler olsun, bugün o talebeler, o ardımızdan gelenler yoq degil. Varlar. Medreselerimiz var, hafız kursumız var, daa açacaq medresemizi. Burada bunı söyleyim ki, padişalarımıza Allah eminlik versin, bu qavmime, bu insanlara da itaatkârlıq versin. O zaman her şeyimiz olacaqtır. Ya. Müfti bey, bağışlarsız, sözüñizni böleyim, Zenife hanım. Yani halqımız arasında pek yayğın bir sual şu Cuma cami meselesinen. Tair oca, bağışlarsıñız, men lafıñıznı böleyim. Şimdi böyle Müfti efendi güzel bir sözlerni ayttı ya, yaş nesil aqqında. İşte biz de böyle yaş nesilni azırladıq. Olar bizi, bizim içün, milletimiz içün güzel bir şiirlerni, hayırlavlarnı azırladılar. Keliñiz, ep birlikte seyir eteyik, soñra devam etermiz subetimizni. Buyurıñız. Allahtır ilk sözümiz, iman tolu özümiz. Uyanırken her sabah, derim hemen Bismillah. Bir şey yerken, içerken, kitabımı açarken, Yönelirim Rabbime, quvvet gelir qalbime. Düşürmem hiç dilimden, Allah tutar elimden. Bismillâirrahmânirrahîm. Qul huvallahu ehad, Allahus-samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Oraza bayram hayırlı olsun! Bismillâirrahmânirrahîm. Qul huvallahu ehad, Allahus-samed, Lem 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 yekun lehu kufuven ehad. Oraza bayram hayırlı olsun! Bismillâir-Rahmanir-Rahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Er-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina-s-sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veled-dâllin. Amin. Oraza bayram hayırlı olsun! Tilegimiz bar bizde, aytamız bizler sizge, Alla qolay ketirsin, em sağlıq sizge bersin. Bismillâhi-rahmani-rahim. Kulhuvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid, lem yulad, lem yekun lehu kufuven ahad. Milletim Oraza bayramı hayırlı olsun! Oraza bayram künü evler bereketke toldı, bu Allanıñ ümmetke razılıq bergeni oldı. Torun ve torunçiler biri-birinden dülber keldiler evimizge ürmet bildirip bizge. Bahşışlar elimizde, bizge qala sevinmek, şamata, külkü ve yır, dersiñ balaban seyir. Oraza bayramı hayırlı olsun! Maşallah, ne de güzel böyle balaçıqlar hayırlaması, ne de güzel böyle bir terbiye olması. Yani er bir bala böyle surelerni ögrense, dualarnı ögrense ne de güzel olur. Ve, ebet de, şu yerde de qırımtatar tilinde laf etseler ve qırımtatar tilinde hayırlasalar ne de güzel ve qulaqlarnı yani hoş seslernen toldura. Ve şimdi bizim bir telefon bağımız bar. Keliñiz, onı qabul eteyik. Buyurıñız. Diñleymiz sizni. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Oraza bayramıñız hayırlı olsun. Alla razı olsun. Sizge de hayırlı olsun. Alo. Biz sizni diñleymiz, buyurıñız. Eşitemiz, buyurıñız. Bağımız üzüldi, afsus ki. Ebet, ne güzel olur edi, vatandaşımız yani hayırlavlarını, sözlerini aytıp olsa, amma, afsus ki, bağ üzüldi ve inşallah kene bir telefon açar. Ve er kes, istegenler, ebet, telefon açması mümkün, ekranlarıñızda telefon nomerini köresiñiz, er kes telefon açıp, şu efirge qoşulması mümkün. Şimdi ise mevzumıznı devam etemiz. Şimdi bu balaçıqlarnı kördik ya, bular da Asanıñ, Mustafanıñ, bilmem, Er kesniñ balaları bizim halqımıznıñ. Men ana-babalara, bütün milletimize bunı teklif tevsiye etmek isterim ki, eger bir ana-baba kendisi dini oqumamış olsa, mutlaqa balalarını oqutsın. Çünki din insanı. anayı babayı ürmet eter, anayı babayı yolda bıraqmaz. Dinini oquyan, dinini bilen bir oğlu ya qızı ballar bunı ufaqlıqtan ögretirlerse, olar gelecekleri çoq güzel olur. Bugün milletimize bunı, nasıldır ki, er kes bunı biley. Amma bir dane mesele bar, 24 yılın içinde dinimizi öyle bir qarıştırdılar ki, ana-babalar ürkti. Ana-babalar dediler ki, yoq, bize böyle şey kerekmey. Hayır, olar bitti artıq. O şeyler yoq. Bizim, bizim Ehl-i Sünnet, İmam-ı Azzam Ebu Hanife mezhebimiz, Maturidi yolumız, 1200 yıllıq İslâm tarihimiz bar. Biz bugün er örnek alacaq olsaq, eki dane örnegimiz bar. Birincisi, 1200 yıllıq İslâm tarihimiz bar Qırımda, atalarımızdan gelen dinimiz, İslâm dini ve de 235 235 yıllıq hayat tarihimiz bar Qırımdaki Rusya devletinden. Onıñ içün alacaq ibretimiz eki dane, üçüncisi yoq. Bunı er kes yahşı biley, bilmeyenler de bilsinler. Onıñ içün bugün dinimiz tam yerine oturmıştır. Diniy idareniñ alıp varan yolu, işi, ideologiyası, Quranı, mezhebi, hepsi yerine oturğan rayına. Onıñ içün kimse sıqılmasın, balalarını dinimize, kitabımıza, Peyğamberine, Rabbine tanımaq, bilmek, oqutmaq mutlaqa ricam o ki, eger bir ana-baba qartlığında raat olduğını istese, kendi qızını, oğlunı, kim var, oqutsınlar. İmam olsunlar demeyim, molla olsunlar demeyim, dinini oqutsınlar, dinini bilsinler. Çünki biz bunı yapsaq, çünki bileyik, ortalıqtaki bugün bütün muhtanç olan insaniyetin muhtanç olduğı şey nedir? Sayğıya, ürmete, sevgiye muhtançtır. Baqıñız ortalığıñ ne olduğını. Amma dinini yaşayan, dinini bilen bir aile ya da bir toplum, ya da bir ümmet, o iç bir zaman sıqıntı içerisinde böyle yaşamaz. Er zaman aile de aynı, insan da öyle, devlet de öyledir. Onıñ içün mutlaqa oqutmaq gerekir. Bugün bütün Qırımı baqacaq olsaq, bizim tek müftülügimizde yüzlerce hanım ocalarımız var. Yüzlerce çalışanlar. Men eminim, onlarıñ bu balaları episi mutlaqa dinini oquyan, çünki quş yuvada gördügini yapar. Mutlaqa yapacaqlar. Ana-baba yaptımı, olar da onı yapacaqlar. Bugün diniy idarede çalışan, diniy idarede imamlıq yapan, ocalıq yapan bir ana-babanıñ, bir ocanıñ ailesine bir baqıñız. Talebelerine, balalarına bir baqıñız. Onıñ içün, elbette ki, bizim balalarımız, bütün milletimiz bunı bilmeli. Üç ayıñ içinde, üç ay şimdi tatillere kirecek, camilerde oqutacaq, elbette ki. Bugün, inşallah, bu karantin piter. Bu, bu maraz mutlaqa biter inşallah. Allah bunı başımızdan çezer. Oqutacaq talebelerimizi, balalarımızı. Onıñ içün din evvelâ dindir. Dinini yaşamayan, dinini bilmeyen, o kim olur bilesiñizmi? Soysuz. Bir gün gelir, onıñ soyu qalmaz. Ondan olan qadın, bala, oğlan, bilmem kimler, onlarıñ soyu olmadıqtan soñ, o, milletine hizmet etmez, dinine hizmet etmez, devletine hizmet etmez. Neden? Çünki soyu yoqtır onıñ. Soy yoq. Almamış o, yoq oldı kitti. İşte bu insanı çoq ratsız eten bir mevzudır. Biz buña daa çoq çalışacaq, diniy idare olaraq, ocalar olaraq, hanımlar olaraq, her kes, bütün millet olaraq, çünki bu, bu, bu coyulmamalı. Her birisiniñ bir soyu var. Seniñ soyuñ var, seniñ soyuñ var, o balalarıñ soyları, er kesniñ bir soyu var. Nereden? Bir soydan geliy, değil mi? Dedesiniñ dedesiniñ dedesinden ne? Dini İslamdır, elbette ki, amma bir soyu mutlaqa var. O soy ğayıp oldıqtan soñ, o insanlardan, o baladan, o gelecekten, o kimseye hürmet, hizmet etmez. Müfti efendi, bilgenimiz kibi, din, diniy bilgilerden ğayrı, Diniy idarede daa qırımtatar tili dersleri de alıp barıla. Ne içün bugün de bugün diniy idare olaraq sizler böyle bir vazifeni de boynuñıza aldıñız? Çünki vaziyet çoq zor. Vaziyet güzel degil. Sen al bir telefon, dostuña telefon aç, dostuña evde telefonını balası alsın ya tornu alsın. Baq, nasıl cevap verecek. Selâmü aleyküm deseñ, Çto? diyecek. Añlamay. Şimdi biz bunı körip durup, eşitip durup, biz bunı baqı episini kördikten soñ raat nasıl oturur ki, men dinimi, dinimi ögreteyim, oldı, maña başqa bir şey kerekmey. Nasıl olur bu iş? Olmaz. Elbet, zor. Daa üstüñe yük da, yük da, yükleyver, yükleyver, elbette ki, zor. Amma, tamam, zorluqlar episini keçecek. O zorluqlar episini keçtikten soñ, ondan soñ bir eminlige çıqacaq. O balaları körecek. İşte, körüsiñ, oqumaları, ezberleri, dualarını. Bu qadarlıqtan başlaycaq ki, ondan soñ yarın balaban olan soñ o diyecek ki, men buyım, diyecek. Bu menim toprağımdır, Vetanımdır, dinimdir. O insanlara hizmet etecek. Amma onı bilmese bu qadarlıqtan ne olacaq? Maña ne diyecek? Bilmeyecek. Onıñ içün nasıl da olsa, elbette ki, bugün quvandığımız, sevindigimiz tek bir şeyimiz bar. Bugün bizlere buradaki memuriyet her şeye qapılar açay. Medresemize de, mektebimize de, her şeyimize oqutñız, yapıñız, namazıñız, camileriñiz, ezanıñız biñlerce şükürler olsun. Demek ve bunı devam etmek kerekik. Amma her şeye, men onıñ içün deyim, itaatkârlıq eñ büyük mesüliyettir. Eñ büyük gereken itaatkâr olmaq. Seniñ qarşıñdaki insan, sen nasılsañ, seniñ qarşıñdaki insan da aynıdır. Onıñ içün bugün bir şikâyet etecek bir şeyimiz yoqtur diniy meselemizde. Onıñ içün tek çalışmaq, yaşamaq, millet bir-birini ürmet etmek, sayğı-sevgi ile anası Bunları qonuşmaq güzel de, sayğı-sevgiyi beklesek bizler, bugün bekleyik, değil mi? Çünki biz ne yetiştirirsek, nasıl östürirsek, nasıl terbiye yapsaq, öyle de olacaqtır. Menim balamı başqası terbiye etemez. Seniñkini de başqası yapmaz, biz kendimiz yapacaq. Elbet, eger biz terbiye yapmasaq da, menim balam böyle olsun, ürmet etsin, sayğılı, aqıllı, olmaz. Hiç olamaz. Onıñ içün eñ büyük olan şeyimiz bu, bizim bugün ailemizdeki terbiye, nizam, intizam. Ebet, ayttıñız, yani ondan evelsi quş yuvasında körgenini yapar dep. Aslı böyle baqacaq olsaq, daa böyle bir söz bar ki, yani balalarıñıznı terbiyelemezden ögüne başta özüñizni terbiyeleñiz dep, yani çünki kerçekten de bala ana-babasınıñ ne yapqanını körse, onı yapa. Ve daa böyle bir söz bar ki, yani camilerde Saflarnıñ, sıralarnıñ artında balalarnıñ sesi eşitilgenge qadar, yani bu ümmetniñ, bu cemiyetniñ devamı bar, kelecegi bar. Amma o sesler sustımı, toqtadımı, bu cemaatnıñ, bu cemiyetniñ kelecegi yoq degen böyle sözler bar. Yani. Şimdi kelecegimiz çoq parlaqtır. Ümütle. İnşallah. Ümütle bunı qonuşuyıq. Çünki körüyik, istegimiz o, çoq bir büyük bir çile çeken bir millet, her zaman ümütle, istekle, parlaqla körmek ve düşünmek ve qonuşmaq kerekir. Biz bunı çoq güzel isteyik ve bunıñ üstüne çoq güzel çalışmalar yapayıq. Çünki kelecegimiz parlaq olsun. Müfti efendi, işte bu kelecegimiz aqqında söz yürsetecek olsaq, milletimiz böyle sabırsızlıqnen bekliy, yani büyük caminiñ qurulışınıñ bitecegini. Bu mevzu, bu sual er kesni raatsızlay ve daima telefon açıp soraylar, büyük cami ne vaqıt açılacaq, namazlar ne zaman qılınacaq anda diye. İşte bu sualge cevap. Men birinci künden caminiñ qurulması, qurulışı başladığından bugüne qadar her zaman söyledim. Dedim ki, efendiler, gününi kesmeñiz, yılını kesmeñiz. Bu yılda bitecek, bu yılda olacaq, bu ayda bitecek. Öyle olmaz. Allahnıñ işi. Elbette ki, Allahtan başqa kimse bilmez. Biz isterik, elbette ki, bir yılda bitsin, eki yılda bitsin, amma o bizim elimizde degildir. Allah bir noqtası varken, bu bir mutlaqa açılışı olacaq. Bugün, yarın, bir yıldan, eki yıldan, Mutlaqa amma açılacaq, şükürler olsun. İşte bu olmayaydı, karantin çıqtı. Er kes toqtattılar. Çalışmaq yasaq. Taş üstüne taş qoyulmadı. Ne yapmaq kerek? Kimi şikâyet etecegik? Şikâyet etecek yerimiz yoq. Kime? Çünki bütün dünyada tek bir dene qırımtatarlarnıñ camisini toqtatqan olsalar, şikâyet etersiñ. Yoq ya. O maraz bütün dünyayı qaplayıp aldıqtan soñ, ya epsimiz qabul eteyik, deyik ki, bekleyik. Onıñ içün yarın ne çıqacaq, ebir kün ne çıqacaq biz bilmeyik, Allah bilir. Amma onıñ içün de er işimizniñ soñuna deyik ki, inşallah. Bu olacaqtır. Mutlaqa açılacaqtır, yapılacaqtır. Onıñ içün qısmet olsa, onı da köreceyik. Allah o künleri de köstertsin. O camileriñ, o caminiñ, Cuma caminiñ açılışını, elbet, er kes bekley. Çoq meraqla, çoq aşqla bekleyler. Bekledikleri çoq güzel. Amma inşallah, bir kün o sevinçi de körecek, yaşayacaq, ölmeyip sağ olsaq. Yeter ki, cenk olmasın. Yeter ki, analar, babalar, qadınlar, qızlar, balaçıqlarımızın gözyaşı tökülmesin, qan tökülmesin. Bizim içün eñ önemli odur. Bütün insanlar içün önemli olan şey odur. Amma sebepçi de kim oluy bu işe? İnsan oluy. İnsandan çıqar hepsi. Amma bizler, biz duacı olacaq, biz güzel düşünecegik, güzel teklif etecegik, güzel insanlara örnek olacağıq biz musulmanlar. Bizim duruşımız, yaşayışımız, konuşmamız, gezmemiz, her şeyimiz dört-dört olmalı ki, görenler de desinler, elbette ki, bu insandan örnek almaq mümkündür, bu insana güvenmek mümkündür, desinler. Amma atlıyı attan yıqarsaq, yayanı yayan yıqsaq, yalan üstüne yalan, aldatma üstüne aldatma, para aldıñ borç vermemek, bir-biriñi ezmek, bir-birini aldatmaq, böyle bir toplum olamaz. Böyle oldumı, bizlere, musulmanlara güven qalmaz. Başqa milletler güvenmezler, başqa insanlar güvenmezler. Biz bir-birimizi aldattıqtan soñ başqasına ne yapmaq? Daa fena yaparıq. Onıñ içün, inşallah, bu Ukraina zamanında bütün Arabistandan, bütün taraflardan bir aqım olmuştı. Bayağı insanlarımızı bir qandırma, aldatma qızlarımıza böyle bir yaşayış yaşadıq beş-on yıl. İnsanlar, millet añlayıncaz toqtadılar, ağızı yanıncaz. Bugün Rusiyadan yaşayıq, bugün Kavkaz taraf Qırıma aqın etiy. Amma söylemek isteyim ki, qızlarımıza, hepsine, ana-babalarına biraz düşüniñiz. Evlenecek, verecek qızıñıza kime, nasıl olsa, kime verecegiñize güzel düşünmek kereksiñiz. Yarın ne olacaq, gelecek ne olacaq, iş yapacaq olsañız, alış-veriş yapacaq olsañız, elbette düşünmek kerek. Adaletli olmaq kerek. Yalan, aldatmaq olmaz. Çünki bizim bir gelen bir nesilimiz, bir ecdatımız var, Osmanlı. O ecdat ne adaletli ecdattı. İşte bizler bunı unutmamalıyıq. Verecek, quracaq ailemizi, alacaq geliniñizi, verecek qızıñızı, elbette ki, atalarımız yedi diz ararlardı, bizler iç olmasa eki diz arayıq. Uzağa kitmesek de eki diz mutlaqa baqmaq kerek. Çünki nesil bozulmasın. Bozulursa, o yazıq olur qızlarımıza, gelecegimize, hepsine bozulursa. Onıñ içün milletimize eñ güzel yaşayışlar, çalışmalar, adaletli, itaatkâr olmaq bizler içün eñ büyük şereftir. Çünki bu. Sağ oluñız, Müfti bey. Yani, afsus ki, vaqtımız pek az, daa laf etilecek ebet mevzular, sorular pek çoqtır, amma, afsus ki, vaqtımız soñuna yaqınlaşmaqta. Onıñ içün halqımızğa böyle bir tilekleriñizni, tevsiyeleriñizni aytsañız. Bayram, bayram namazında, elbet, çoq ağır qonuşırım men. Men burada yumşaq qonuşıyım, çoq her keze böyle olsun, böyle olsun, böyle olsun diye. Çünki Ağır qonuşılacaq öyle bir çoq mevzularımız var ki bizim, milletimizniñ içinde öyle bir terbiyesizlikler var ki, soñ derece, soñ derece. Bunı televiziondan qonuşmaq istemeyim, amma camide olursa, elbette ki, er camide, salonda bunı çoq ciddiy qonuşurdıq, çoq keskin. Neden? Çünki başqa türlü olmay. Başqa türlü olmay. Er şey güzel, alem gülistandır her taraf. Amma neyse, bayram, bugünki bayram bütün qırımtatar halqına, Qırımdaki yaşayan bütün insanlara hayırlı olsun diyecek. Bayram, bilesiñiz, eñ birincisi bayramıñ manası ve bayram demek ne? Biz bir ay oraza tuttıq, soñunda da bayram yapayıq. Bayram, İnsan bir-birini bağışlamaq, bir-birini af etmek, qırğın, darğın, küskün bir-birlerine olur. Olur mı? Olur. Er kes can köteren, bazı insan sert olur, bazısı milâyim olur, bazısı köterir sözü, bazısı köteremez. Bazı şaqa eter, şaqayı kendisi köteremez. Onıñ içün can ağırtuvlar çoq oluy. Amma işte bu bayram bir vesiledir. İnsan bir-birini bağışlaycaq, af etecek, bayram şerif mübarek olsun diyecek. Elbette ki, Allah bizi bağışladıqtan soñ, biz nasıl bir-birimizi bağışlayıp olamacaq? O qadar kibarlıq, o qadar menlik, o qadar büyüklük. İnsan, insan, seni yaratan Allah bize dey ki, siz maña dua eterseñiz, siz beni añarsañız, unutmazsıñız, ben sizi unutmam, af eterim. Biz bir-birimizi af etemeyeceksek, o zaman bu olmadı, doğru gelmeyen ne dine, ne İslamiyete, ne musulmanlığa. Onıñ içün bu bayram bizler hepimiz bir-birimizi af etmemiz, bağışlamamız gerekir ve qomşular, bütün Qırımdaki yaşayan bir müit, bayram müiti yaşanmalı ki, o bizim gezişimizden, hayatımızdan, qonuşmamızdan her şey bellidir. Her kes bunı añlar, bütün ğayrimüslim de bunı añlar, bayram olduğını. Çünki, sağ olsunlar, qırımtatar dini bayramımız bugün bütün Qırım ratlanıy bu bayramı, eki bayramımızı. Onıñ içün güzel bir qarar alınmıştır. Artıq, qısası, bütün milletimize bunı söyleyecem, bir-biriñizi seviñiz, bir-birlerine ürmet etsinler, bir-biriñize yardımcı oluñız, bir-biriñize yalan söylemeñiz, bir-biriñizi aldatmañız. Em de erkek, genç, qırcıman, deliqanlı yigitlerimize sözüm bu, qızlarımıza saip çıqsınlar. Qızlarımıza saip çıqmasañız, onlara biliñiz ki, başqaları saip çıqacaq. Yarın bizlerden sorarlar, sizlerden sorarlar, o gençlerden de sorarlar, siz nerede, angi tarlada otladıñız, neye saip çıqmadıñız diye. Onıñ içün qızlarımıza terbiyesizlige yol qapanır, yaramaylığa yol qapanır. Men yapmasam o terbiyesizligi, Başqasını da yapmaya vermezsiñ. Amma başta men kendim yaparsam o terbiyesizligi, o qızı aldatırsıñ, yalan söylersiñ, qandırırsıñ, ondan soñ da ömürini kömür yaparsıñ. Olmaz böyle bir şey. Onıñ içün gençlerimize ricam çoq büyük, mutlaqa qızlarımıza saip çıqıñız, qızlarımıza qorçalañız, her zaman onlar da sizlere güvensinler ve quvansınlar, böyle böbürlensinler ki, bizi qorçalayan adamlarımız, oğlanlarımız, yigitlerimiz var, diye. Onıñ içün bu bayram bütün milletimize hayırlı olsun, bütün hastalarımızın güzelmesine vesile olsun, borcu olan borcundan qutulmasına vesile olsun, insanların birlik-beraberligi içün Elbette ki, bu bayram bizim içün büyük bir vesiledir. Hepiñize bayramımız hayırlı mübarek olsun. Allah hepiñizden razı olsun. Çoq sağ oluñız, teşekkürler etemiz sizlerge, sizge de ve bütün halqımızğa. Elbette, şunı kene de aytmağa isteyik, yani men de, ebet, Müfti beyniñ sözlerine qoşulam ve özümden de neni aytmağa isteyim, Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde dey ki, musulman içün, yani Ramazanda, Ramazan ayında eki Quvanç bar, birisi bu iftar vaqtı, ekincisi de Allahtan qarşılanğan vaqtında Allahtan berilecek, onı müjdeleycek şey, yani qarşılığı. Ve, ebette, Allahu Teala epimizge nasip eylesin, bu qarşılıq pek güzel olsun, çünki Ramazannıñ qarşılığı tek Allahtadır. Onıñ sayesi, iç sayesi yoqtır. Onıñ içün Allahu Teala epimizge cenneti Bugünki Ramazandaki bütün insanlarıñ o verdikleri yardımlar ne edi, ya? Kördiñiz, değil mi? Neden çıqtı bu qadar şey? Baştaki yıllarda vardı, amma çoq azdı. Amma bu sene ne qadar çoq oldı? Her kes elinden keldiği qadar bütün köylere, Qırım'ın her tarafına o yardımı dağıttılar. Bayram, Ramazan vesilesi degil mi? Allah demek yüreklerine bir mühür qoyay, aydıñız baqayım dağıtıñız diye. Onıñ içün quvanacaq, sevinecek yerimiz çoqtur. Onlardan Allah razı olsun, yapandan, yaptırandan, hepsinden. Bayram hayırlı olsun. Sağ oluñız, Müfti efendi. Cümlemizge hayırlı Oraza bayramları olsun deymiz. Elbette ki, bu bir ay devamında muhtaçlarğa yardımlar yapıldı. İşte, biz de ümüt etemiz ki, tek bu Ramazan içerisinde degil de, hayat devamında muhtaçlarğa yardımlar kösterilir. İnşalla, dertleri olan dermanlarını bulur Allahtan. Ve evlerimizde daima bol bereket olsun, sayğılı seyircilerimiz. Ürmet eksilmesin bir-birimizge. Evlâtlarımız. Sağ-selâmet olıp büyüsin, hayırlı evlât olsunlar diye duacıyıq bizler. Ve siz bizimle beraberlikte bir ay devamında olğanıñızğa teşekkürlerimizni bildiremiz. Kerçekten de bu bizim içün büyük bir destek edi, bir ay devamında siziñ telefon bağlarıñız bizni böyle ruhlandırdı. Bizim bütün taqımımıza, Millet telekanalınıñ taqımına ve başlıqlarımıza büyükten-büyük teşekkürlerimizni bildiremiz, böyle imkân yaratqanları içün. Qırım musulmanları diniy idaresine de, bir ay devamında mında diniy ocalarımız bulunğanına da teşekkürlerimizni bildiremiz, bizim bunda kelip ikmetli tevsiyelerinen paylaşqanları içün, işte böyle bayram müitini yaşattıqları içün episinden Allah razı olsun deymiz ve ümüt etemiz ki, sayğılı seyircilerimiz, siz de bizden razıdırsıñız, çünki biz bir ay devamında sizler içün memnüniyetle hızmet ettik. Sağ oluñız, var oluñız deymiz ve şimdi nevbette bizim böyle Raim ocamız Gafarov yazğan bayram, Oraza bayramına bağışlanğan bir şiirnen paylaşmağa ister edik siziñle beraberlikte diñlemege ve bu studiyağa davet etemiz bizim nevbetteki alıp barıcılarımıznı Tamila Abduveliyevanı ve Nureddin Nazirni. Ve şimdi elbette men de qoşulmağa isteyim, bir-eki söz daa aytmağa isteyim. Buyur, Tair oca. Ebet, nevbetimiz endi Yavaş-yavaş soñuna kelmekte ve, ebette, bu efirlerimiz, yani yavaş-yavaş soñuna kelmekte. Alla qısmet etse, kelecekte daa körüşirmiz. Amma şimdi, ebette, kene bir fırsatnen qullanıp, yani eñ evelâ anamnı, babamnı, qardaşlarımnı, işdaşlarımnı, vatandaşlarımnı ve dindaşlarımnı, epsini bu bayramnen hayırlamağa isteyim. Ve bütün qol tutqan Vatandaşlarımızğa, dostlarımızğa bu işte, yani, sağ oluñız demege isteyim. Allah razı olsun epimizden ve Allahu Teala epimizni birleştirsin. Birlik, beraberlik olıp bu bayramnı keçirmege ve bu ayatnı keçirmege nasip eylesin. Ve eñ esası, epimizni ceennem azabından, qabir azabından qorçalasın ve cennetniñ eñ yüksek mertebesinde, Firdausta bulunmağa nasip eylesin. Amin. Alla qabul etsin deymiz. Qırımtatar milletine ve bütün musulman ümmetine Oraza bayramı hayırlı ve mubarek olsun. Sağlıqnen qalıñız. Ramazan bayramı, Raim Gafarov. Ramazan bayramı hayırlı olsun! Bunı küneş nurları kökke yaza. Er evge quvanç, sağlıq, rahmet tolsun. Quvançnı yaşattı bizge oraza. Bu yılnıñ bayramı başqa olacaq. Bayram namazları qılınmayacaq, evlerge musafirler tolmaycaq, amma yüreklerimiz bir olacaq. Bayram keldi dep muhtançlar külecek, evlerden tek bir sesi yükselecek, Dostum, bu hastalıq elbet keçecek, inan bizni bekley güzel kelecek. Kel qartlarnıñ qollarını alayıq. Cümle dostlarımıznı hayırlayıq, dualarda keçmişlerni añayıq, bir-birimiz içün evde qalayıq. Bütün yamanlıqlar bizlerden ketsin, Allah orazalarnı qabul etsin. Sağlam olsun qorantañ, anañ, babañ. Quvanıñız bugün Ramazan bayram. Sen ruhumda can, ilk aşk senle hissettim heyecan. Sen varsan bende dört mevsim, ömrümde bahar. Bize sabretmeyi, güzelliği anlatan. Ramazan, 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 ey sevgili Ramazan, Ramazan, nuruna erdir bizi. Rahmet dolu, huzurun yolu, Kutlu bir ay. Ramazanla geldi Quran, Okudukça kalpte yüceldi iman. Bize sabretmeyi, güzelliği anlatan. Ramazan, Ramazan, Ramazan ey sevgili. Ramazan, Ramazan nuruna erdir bizi. Şimdi üstüme güneş doğdu, Geceler aydınlandı, nurunla doldu. Özgürlüğü ben seninle hissedeceğim Ve bu her daim sürecek. Bitmeyen bir aşk, o Ramazan. Ramazan, Ramazan, Ramazan ey sevgili. Ramazan, Ramazan nuruna erdir bizi. Ramazan, Ramazan, Ramazan ey sevgili. Ramazan, Ramazan nuruna erdir bizi. Nuruna erdir bizi. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Vaqıt şerifiñiz mubarek olsun, bayram şerifiñiz de hayırlı, mubarek olsun, dep aytamız. Esselâmu aleyküm, sayğılı, sevgili dostlarımız, halqımız, büyüklerimiz, kiçiklerimiz! Nihayet, bayram gününe Allah qavuştırdı cümlemizi. Eveli Rabbimize şükürler olsun, hamd olsun, Ramazanı güzel, inşallah öyledir diye hepimiz umut etemiz, eñ güzel derecede keçirdik ve bugün bayram. Bayramıñız mubarek olsun. Her günüñiz bugünki bayram kibi olsun inşallah, daha da iyi olsun. Bugünki bayram programımıza hoş keldiñiz. Ekinci bölümi başlay ve bizim studiyamızda misafirlerimiz var. Bütün ay devamında, sayğılı dostlar, Meraba, Ramazan yayınımız efirge çıqtı ve elbette ki, bu yayınlar devamında ocalarımız ile, musafirlerimiz ile sizge ep faydalı malümat, faydalı bilgiler bermek, bildirmek tırıştıq. Bütün komandamız ğayret ile çalıştı. Er keske, er keske teşekkürler bildiremiz ve elbette ki, sizge de büyükten-büyük teşekkürler, çünki siziñ sualleriñiz, sizni meraqlandırğan meseleler oldı ve oña köre bu yayınlar tizildi. Endi bayram yayını. Evet, bayram yayını, öyleyse men de bunı söyleyim baştan, çünki unutabilirim ve boynumda qalabilir. Hatta birisi maña neler, yani onı uzatsaq çoq da, bunı toparlayaraq söyleycem, yüzlercesini birden, Qırım, Qırım dışında aqlıñıza nere kelse, hepsinden selâmlar var, sayğılar var, bayram hayırlavları var, hepiñize eñ güzel dilekler var gerçekten de, onıñ içün qabul etiñiz ve men evel-evel sizleriñ adıñızdan da olara selâmlar söyleyip bayramnı hayırladım. Bu arada telefonımız varmış, daa misafirlerimizi tanış etemedik ama, alo. Alo, selâmü aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Men Kezlevden, İsmail Bey qasabasından Şerfiye. Ömür arqadaşımnı Ayderni 80 yaşıman ve Ramazan bayramıman hayırlayman. Ramazan bayramı bütün cemaatime hayırlı olsun. Cümlemize, cümlemize size de hayırlı mübarek olsun. Çoq sağ oluñız, sevinçleriñiz artsın, eksilmesin inşallah. Sağ, sağ oluñız. Burada sevgili dostlar, onı da aytacağım. Ha, da, buyuruñız, buyuruñız. Da, da, da. Alo. Sevgili dostlar, bunı da aytacağım burada. Bugün öyle bir ayrıca mevzumız yoqtur, bayramdır. İstedigiñiz kibi tebrik etiñiz, istedigiñiz kibi sevinçleriñizni paylaşıñız. Amma mümkün olursa biraz qısadan olsun ki, çoq insan paylaşsın ve bizde misafirlerimiz var. 30 mı, 300 mi kilometr şimdi soraycamız, nasıl geldiler? Yani geldiler misafirlerimiz var studiyada. Ve o misafirlerimiz size sayğı ile şimdi taqdim eteceğim. Bağçasaraydan, sevdigili, sevgili Bağçasarayımızdan Nuri ağamız Süleymanov ve ömür yoldaşı Elvira ablamız ve torunları, torunları, adı neydi torunımızın? Alina. Alide, Alide. He, Alide, Alide qızımız teşrif buyurdılar. Hoş keldiñiz, nasılsıñız? Allah Hoş razı buldıq, olsun, sağ sağ olun. olun. Bayramıñız hayırlı. Allah Sağ olun, sizlerniñ de bayramıñız hayırlı, mübarek olsun. Nasılsıñız? Bu Ramazan ayı ailenizde nasıl keçti? Yahşı, yahşı keldiñizmi? Ebet, pek yahşı keldik, sağ olun. Oraza bayramına Allağa şükür yettik. Böyle hayırlaya bilirsiñiz. Aziz vetandaşlar, Epiñizni Oraza beyramınen hayırlayım, mübarek olsun. Alla siz tutqan ibadetlerni, orazalarnı qabul etsin, evleriñiz bereketke tolsun, Alla savlıqlarıñıznı bersin. Amin, amin. Ağam, bayram deyip siz de halqımıza istedigiñiz kibi bir bayram hayırlaya bilirsiñiz yani. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, ürmetli din qardaşlar, musulman din qardaşlar. Alla bu mübarek Ramazan bayramımıznı epimizge hayırlı, qısmetli, bereketli, sevinçli etsin. Kene de kelesi yıllarğa bu Oraza bayramğa epimizni qavuştırsın. Amin. Allah Teala tutqan orazalarımıznı qabul etsin, qılğan teravi namazlarımıznı Alla qabul etsin, oquğan Quran-ı Kerimlerimizni Allah Teala qabul etsin, bütün ibadetlerimizni qabul etsin. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, endi özüm sözümnen aytam işte, er bir şeyde, er bir bizim ibadetlerimizde bir hayır bardır. Allah Teala hayır taraftan qabul etsin da epimizge sevaplarğa, tübüne qalayıq da sevaplar yazsın. Amin. Amin. Tutqan orazalarıñıznı Alla qabul etsin, Alla hayırlı etsin. Qabul eylesin. Şimdi torunçığımız bir şey deycek ğaliba, mikrofonnı öyle güzel tuta ki. Ne deycek? Şimdi ne deyceksiñ, bugün bayramdır, sen nasıl? Men duydım ki, eşittim ki, oraza tutmışsıñız bir ay devamında. Nasıl oldı o? Büyük anası da yardımcı olsun. Buyur. Evet. Ne diyceksiñ birinci istedigiñ şey ayt. Başından men episi musulmanlarnı Oraza bayramnen hayırlayım ve ve savluq tileyim. Ay, canım benim, eñ güzel tilek. Oraza tuttıñ, onı da ayt. Soñ, şimdi Arqadaşlarıñ var, mektebe varan, er kes evinde ders yaptı. Yahşı-yahşı dersler yaptıñızmı eviñizde, dersleriñizde çalıştıñızmı Ramazan devamında? Ya. Olar da dey hepsi, biz de çalıştıq dey. Yahşı-yahşı azırlandıq dey. E, oraza nasıl oldı? Biraz onı biraz dedi, baq, bir ay oraza tutmuşlar. Ebet. Kimler? Allağa şükür, torunçıqlar, böyükleri episi tuttı. Kiçikleri eki-üç yaşındaki tutmadı olğanı. Qalğan torunçıqlar episi başından soñunaciz tuttılar. Başından soñuna? E, başından soñunaciz, özleri aveslikle. Bugün bayram künü, sabadan sen hayırladıñ er kesni? Iya. Hayırladıñ. Kimni hayırladıñ, ayt. Nasıl hayırladıñ? Başından men qarbabama ve bitama qollarını Öptüm. Öptüm. Öptüñ, e? Vay, maşallah, maşallah. Güzel. Ananı. Baq, episi seniñ arqadaşlarıñ Qırımda, seni seyreten her kes dünyanıñ her tarafında dey, ya ne güzel yapmış, dey, baq, olar da aynı öyle yaptılar. Ya, begendiler şimdi seniñ yaptığıñı ve oraza tutqanıñı da çoq begendiler. Şimdi, maña söyle, Oraza tutmaq qıyın olmadımı? Başından azca, he. Soñ eliştim. Soñ qıynalmadıñ. Başında biraz qıyın oldı, soñ qolay oldı, e? E. Elbette ki, başında biraz. Baq, gerçekten tuttuğı, baq, buradan belli. Başında biraz qıyın oldı da, dey, soñ biraz qolaylaştı, dey. Çoq sağ ol, çoq sağ ol, Alla sağlığıñı versin. Güzel, güzel bir her yıl orazalar tutmaq ve yahşı oqu er zaman mektepte, yahşımı? Büyüseñ kim olacaqsıñ, qısmet olsa? Men daa bilmeyim. Daa bilmeysiñ. Tamam, öyleyse, onı da tüşünirsiñ, daa vaqıt var. Güzel oqu, saña güzel tileklerimiz bar, yahşımı? Bayramıñ mubarek olsun seniñ de, sizlerniñ de, cümlemizin. Sağ olun de. Şimdi sizlere bir rica etecem, böyle bir ay, bu yıl biraz degişik oldı ya, böyle izolâtsiya meselesi, siz bugün halqımızı temsil etesiñiz burada. Elbette bizler yüremedik bu yıl, amma siz işte bugün bayram diye bir halqımızdan bir parça olaraq siz geldiñiz. Nasıl, siz halqımızın adından ne dersiñiz, Ramazan bu yıl, yani bu yıl yani biraz üzgün mü geçti, yani öyle diyebilir miyiz, ya da ki hiç bunda da bir, ocam ille bir diyecegiñiz vardır. Elhamdülillah. Sıqıntılı geçmemiştir bence. Elhamdülillah, Allağa şükürler olsun, qolaylı keçti. Mına vaqtımız da, tebiyette de öyle pek sıcaqlar olmadı, suvuq da olmadı. Bir güzel şekilde orazanı keçirdik, Allağa şükürler olsun. Ve men bellesem, bu şimdigi vaziyet, o da episi Allahtandır da, o da bir sınav kibik. Evde çoq oturdıq, ebet, ükümet taraftan nasıl aytılğan olsa, bir yaqqa çıqmayıp evde oturdıq. Fiyatımızda ilânı oldu. Ebet, ebet. Ep saba-aqşam, tek saba-aqşam camige barıp ezanlarnı aytıp, men anda namaz qıldım, Allah razı olsun. Allah razı olsun, Allah qabul etsin. Vot, endi bunda bir hayır bar, er bir şeyniñ bir hayırı bar. Biz bilmeymiz, lâkin Allah Teala bu hayırlarnı bile. Yani, misal içün, evde oturdıq. Evde çoq vaqıt qala bizim balaçıqlarnen qonuşmağa, torunçıqlarnen qonuşmağa, olarğa ille bir sure, ille bir dua ögretmege Alla qısmet etti. Elhamdülillah. Çoqusı kele, men deyim, maña podarka olacaq, a bu sureni ögrenseñiz. Kele, qarbaba, a bunı ögrendim. Qani, aytıp berçi baqayım. Şart-şart aytıp bere. Elhamdülillah. Da, namazlarğa da stroy-stroy turalar namazlarğa, elhamdülilâh. Körip, közüm quvana, Allah razı olsun. Kelecekte de bizim balaçıqlarımız avle namazlı olıp, güzel-güzel Allahnıñ güzel qullarından olmasını Allah qısmet etsin, nasip etsin. Amin, amin. Vot. Endi, deyim, böyle vaziyette çoqusı insanlarımız, vay, öyle hastalıq ne yaparıq, vay, böyle hastalıq ne yaparıq, dep başlaylar töf-töf etmege. Men bellesem, Böyle boş laflar kerekmi yapmağa? Onıñ faydası yoq. Bu er bir şey Allahtan bizge sınavdır. Bu sınavdan sabır etip, bizden ne kele, bizim qolumızdan ne kele, dua etmek, Allahım, bu vaziyetten bizlerni qutar, çeşit türlü hastalıqlardan qutar, ibadetlerimizni qabul et desek, o bizden hayırdır. Allah Tealâdan ayta, buyura, endi özümi sözümnen aytacam. Buyurıñ. İnsanlarnı, dey, men sınayım, dey, ölümnen, hastalıqnen, baylıq, zenginliknen, fuqareliknen. Adam bir güzel vaqıt ola, er bir şey qolundan kele. Öyle bir vaqıt ola, qolundan bir şey kelmey. O, episi Allahtan sınavdır. Mına şimdiki vaziyette de sınavdır. Onıñ içün o sınavğa sabır etecemiz, sabır etip Allahtan soraycamız. Allahqa dualar etecemiz. Allah Teala ille dey, kim maña dua etse, duasını qabul eterim dey. Elhamdülillah. Sevgili dostlar, Nuri ağamız, köresiñiz, özüm sözümnen dey ya, böyle halqın arasında böyle hızmettedir her zaman. Bütün hayır işlerde, dualarda, her yerde ve güzel-güzel böyle bir tavsiyeleri, böyle suhbetler yapay. Men de çoq begeniyim, inanırım siz de begeniysiñiz. İşte böyle bir güzel bir, Alla razı olsun güzel tavsiyeñiz içün. Abla, şimdi, buyurıñız. Men bir soracaq edim, balalığıñızdan, gençligiñizden hatırlaysızmı, bu bayramlar nasıl keçe edi sizde, siziñ aileleriñizde? Hatırlayım, Alla rahmet eylesin, qartanam bar edi. Ondan çoq şeyni ögrene edik. Er vaqıt Quran oquy edi, oraza tuta edi. Biz de aves ete edik, qartanamnen beraber saba temçitlik turıp, çibörek aşap, oraza tutacamız dep, öyle başlay edik. Öyle hatırlarım öyle işte. Arefe nasıl keçti dün arefe? Arefe dün qomşularnen biraz. Öyle oldı, bizge balaçıqlar keldi, torunçıqlar, qızlarım bar edi, evde şamatalı, şimdi de evdeler. Bekleyler, barsaq, çiberek pişirdik, beraber aşadıq. Bundan olara da selâmlarımız olsun. Çoq selâm etemiz bütün soy-soplarğa, bütün qırımlılarğa, epsine, bugün beyram etkenlerge, er kesge. Öyle keçe künlerimiz, güzel keçe, sağ olun. Bayram dedik, endi bayram ile bağlı olğan levhamız da azır, rejissörlarımız haber ete, bu levhanıñ nevbeti keldi, keliñiz beraber seyir eteyik. Bayram, sevinç künü demek. Ramazan ayında oraza tutıp, ibadetlerni yerine ketirgen musulmanlar içün sevinç ve bahtlı künleridir. Ramazanda zekât ve fitrelernen muhtaclarğa destek, yardım elleri uzatıla. Böyleliknen, kerçek manada sevgi ve sayğı peyda ola. Bayramlarda ana, baba ve büyükler ziyaret etile, küçük qardaşlarımızğa ediyeler berile, biri-birlerine canları ağırğanlar muabbetleşe, qolum-qomşu arasındaki öz-ara hayırlavlar ve ediyeleşmeler ise dostluq bağlarını qaviyleştire. Cemiyette yaşağan bu quvanç, sevinç, diniy ve milliy duyğularnı quvetlendire. Bayramlarda insanlar biri-birilerinen bayramlaşalar, uzaqta olğanlarğa hayırlavlar yollanılıp, Göñüller hoş ola. Mezarlıqlar ziyaret etile, dua etile. Hayırlı ve mubarek bayramlar! Mühbirlerimizge teşekkürler, bir levha oldı. İşte, bayram, bayramlaşmaq nedir bu? Kerçekten de. Bu müit nasıl asıl olmaq kerek? Endi evel zaman, mına şimdi Elvira hanım başladı aytmağa, saba ezanda babam kite edi camige, qaranlıq olğanda, Alla rahmet ve mağfiret eylesin, bitam turıp, elva pişire edi. Elvanıñ qoquçıqları, biz töşekçe yatamız, böyle balaçıqlar, elvanıñ qoqusı kele edi. Bayram sabağı. E, Sabah. E, sabasına, sabasına. Bekley edik, baba kelgen soñ, onıñ qolun öpip, sofrağa oturıp, Olarnıñ qollarını alıp bayramlaşmağa. Endi şimdiki zamanda, elhamdülilâ, mına camiden qayttıq. Men bellesem, em tavsiye, em özümiñ duyğularımı aytacağım. Elbette ki, elbette ki. Men aytqan şeylerim esaslanam çoqusı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadislerinden. Cevher sözler, buyurın. E. Bayram bir pek aziz kündir. Güzel bir keyfiyet olaraq, birinciden, ana-babalarımıznı hayırlap, bir külümsirep, güzel yüznen olarnı hayırlap, güzel hayırlı şeyler tilemek, bita-qartbabalarımıznı hayırlamaq. Hocam, özür dilerim, buradan devam etecemiz. Şimdi telefonımızı bir alayıq. Buyurıñ, buyurıñ. Çünki biz beraber program yapamız, halqımız da iştirakçidir. Alo, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Saba şerifler hayırlı olsun. Allah razı olsun, er vaqtıñız hayırlı olsun. Men isteyim bütün, men Bağçasaray rayonınıñ Sedmon mikrorayonından telefon açam, adım Sultaniye. Men Hoş bütün keldiñ. soy-soplarımızı, mına şu Nuri efendini, yanımızda oturğan, bütün Qırım halqını bugüngi Oraza bayramınen çın yürekten qorantam adından hayırlamay isteyim. Dünyamız tınçlıq olsun. Alla er kimge sağlıq, selâmetlik bersin. Evlerimiz bek bereketlerge tolsun. Amin, amin. Çoq sağ oluñız. Aytqanlarıñız çoq-çoq fazlası ile size de olsun. Kördiñizmi, nasıl selâm keldi, güzel tebrik keldi. Endi daa quveti oldı. Daa Sağ oluñ. Alla qabul etsin dualarıñıznı. Sağ oluñ. Alla siziñ de hayırlı muradu-maqsatlarıñızğa, arzu-niyetleriñizge yetkizsin. Evet, ocam, evet. Devam. Endi devamı işte, bugünki künde hayırlıdır epimizge de, bütün musulmanlarğa, mına aytıp keçtim, ana-babalarımıznı qoluna alıp bayramlaşmağa, bita-qartbabalarımıznı quvandırmağa, bayramlaşmağa, bizim sevgili balaçıqlarımıznı, torunçıqlarımıznı quvandırmağa, Peyğamberimizniñ hadislerine çoq keçe, mıtlaq balaçıqlarımıznı quvandırmaq kerek. Olar körmek kerek, bu bayramlar nasıl keçe. Ebet, biz nasıl yapsaq, olar da onı körip ögreneler. Bundan soñ, biz olmağan soñ, bular bizim yapqanlarımıznı olar da Devam etecek. Devam etecekler, inşallah. Ebet. Studiyamızğa daa bir seyircimiz telefon açtı, qabul eteyik, devam etermiz. Alo, buyurıñız. Alo. Buyurıñız, buyurıñız, alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Saba saba şerfeñiz hayırlı olsun. Allah razı olsun, her vaqtıñız hayırlı olsun. Bayramlarıñız da hayırlı olsun. Oraza bayramlarıñız hayırlı olsun. Allah razı olsun. Çoq sağ oluñ. Studiya Sizin de. Millet, Studiya Milletni biz, biz qorantanımızda sizlerni hayırlaymız. Men Simferopol, Simferopolde oturam. Meni adım Gülnara. Episi, episi qırımtatarların, musulmanlarnı biz hayırlaymız Oraza bayramlardan. Çoq sağ oluñız. Episi tuvğanlarımıznı Yevpatoriya, Veresayevo köylerinden Emine tizelerimni, yengenlerim, Zülfiye yengenlerim, episi tuvğanlarımıznı hayırlaymız. Oraza bayramlarıñ hayırlı olsun. Episi cümleden sağ-salamet ömür tileymiz. Amin, sizlere de öyle olsun. Çoq sağ oluñız. Evet, çoq güzel, çoq güzel böyle bayramlaşmaq güzeldir işte. Ocam, devam. Elhamdülillah. Devamı işte, nasıl keçirimiz kerek bayramnı. Balaçıqlarımız, elhamdülillah, quvandırayıq. Balalarımız bizlerden örnek alıp, hayırlı ameller yapsınlar, Allah rizası ile Quran-ı Kerimni oqumağa ögrensinler, namazlarnı ögrensinler, başqa ibadetlerni ögrensinler da, Allahnıñ razılığın qazansınlar, balalarımız da, torunlarımız da, epimiz de. Amin, amin, amin. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, bayram künleri, başqa künleri de, no bayram künleri asoba qabristanğa barıp, bizim keçmişlerimizni ziyaret etip, olarğa iç olmasa birer dua oqup, olarnı Allah Teala af etişini sorap bir dualar oqusaq, o qadar hayırlıdır. Biz özümizni keçmişlerimizge dua oqusaq, Allah Teala mıtlaq olarnıñ ruhlarına, cançıqlarına yetkizip bara. İnşallah. Allah olarnı rahmet-u mağfiret eylesin, yatqan yerleri raat olsun, Amin. cennet Tüm olsun. keçmişlerimize, ocam. Amin. Ocam. Amin. Ebet, Allah qısmet etsin, epimizge barğan yerimizge, balaçıqlarımıza bahşışlar bermek. Onnen yaraşıqlı ola, güzel ola, dülber ola. Qolçıqlarına bir şeyler berseñ, başları kökke yete quvanğanlarına. Evet, evet, evet. Tek balaçıqlarımız tügül, biz özümiz büyükler de ölemiz. Öyle. Ebet, muhtacımız yoq, lâkin kelip. Gönül almaq meselesi. E, e. Alla rahmet eylesin, babam ayta edi, bir yerge baracaq olsañ, aqçıñ olmasa da, endi Uzbekistanda otura edik, İç olmasa eki piteçik al, dey edi. O zamanda pite on kapik tura edi. Eki pite al, bara ber, dey edi. Onıñ içün sıqılmaq kerekmey, sayğılı cemaat. Menim bir şeyim yoq da, men barıp olmaycam, men hayırlap olmaycam degen laf olmasın. Öyle aytacaq olsañız, o şeytanğa uymaqtır. Naoborot, barmaq kerek, dostlarnen, soy-soplarnen körüşmek kerek, quvanmaq kerek. Mesele gönül almaq ve canı gönülden, doğru mu hocam? Ebet. Hocam, bir şey soracağım, bu qızçığımızdan bir şey diñlesek olur mu? Olur, Belki olur. dua biledir. Ha? Ola. Canım benim. Qızım. Bir ay oraza tuttuñız, bayram bu onıñ mükâfatıdır. Doğru mu? Şimdi bize de bir, bir güzel bir şey diñlesek. Namaz qıla bile, davay, Fatihanı buyur. Namaz da qıla ya. E, buyur bir Fatiha. Fatiha. Gromko, davay. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ve ihdina sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allah qabul etsin. Ne güzel, ne güzel. Baq. Maşallah. Bütün dualara siz de qoşulıñız. Gene telefon var, var, var. Buyurıñız. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Men sizlerge Qarasuvbazar Muşaş köyünden telefon açam. Selâmlarımız olsun. Nuridin ağa, Kamila hanım, sizlerni ve millet taqımını ve özümni ümmetli qırımtatar halqını on bir ay sultanı Ramazan bayramınen hayırlamağa isteyim. Ve yanıñızda oturğan Nuri ağa mına qısmet etti maña da Elvira Nuri ağam ablamız. Uzbekistandan Şarihandan ola. Men de Uzbekistandan Şarihan şeerindenmin. Nuri ağamı pek yahşı bileyim, qorandasını da, qardaşlarını da. Mına şu künü nasıl qısmet etti maña Nuri ağamı da hayırlamağa. Sizlerni pek tanıydır. Familiyalarımız da Halilovı demek. Men de familiyam Halilova. Men özümiñ halqıma bütün on bir ay sultanı Ramazan bayramınen hayırlap, dünyamızğa tınçlıq, halqımızğa sağlıq, evlerimizge bereket, qalbimizge qaviy iman bersin. Ve özümiñ özümizni köyümizde yaşağan dostlarımı, qırımtatar halqnı özümizniñ Vetanımızda torunlarımıznen, balalarımıznen çoq yıllar yaşamaqlar qısmet etsin. Alla sağlıqlarıñıznı bersin. Sağ oluñız. Sağ olun. Sizniñ de sağlığıñızı versin. Alla razı olsun. Bütün dualarıñızı Alla qabul eylesin. Bayramıñız mubarek olsun. Ne güzel, ne güzel, ya. Elbette ki, Qırımnıñ er tarafına biz bu studiyadan da hayırlavlarımıznı, selâmlarımıznı yollayımız. Evet, evet, Sizni, epiñizni hayırlaymız. İşte, bu programmamızdan a bile bir vesile oluy, hayırlara vesile oluy da. İşte birbirlerini halqımız. Pek yahşı, pek yahşı. Şimdi, sevgili dostlar, burada bir şey var. Yani, kerçekten de bayram günü olsun ya da Ramazan ayı olsun, birbirimizden biraz aralı olabilirik ama, ama gönüller bir oldu mu, hiç sıqıntı yoq. Doğru mu, ağa? Yoq, yoq, yoq. Ya, onıñ içün, siziñ de qardaşlarıñız başqa-başqa yerlerde, ya, ablam? Yani. Çoq uzaqta degil, Kökközde. Kökközde, işte, Bağçasaray etraflarında, amma tez-tez varıp kelmediñiz belki, amma. Yoq, olmadı, ebet, bu. Devamlı gönüller birdi. Ebet, ebet. İşte, bunıñ da bir başqa tarafı var da, amma torunlar, evlâtlar çoq sevindi beraber olduqlarına, doğrumı? Ebet. Ailede, elbette ki, hanım, qadın, ana ile çoq bağlı ve bu bayramğa azırlanmaq, aileni balaçıqlarnen beraber azırlanmaq nasıl olmaq kerek? Ebet, balalar anasından körgenini yapacaqlar, soñunda, ösken soñ, özüniñ ailesinde. Ebet, erte turamız, bayram künü saba Babalar camige kitkende, bizler erte turıp, balaçıqlarnı erte turğıza edik. Endi menimkiler şimdi episi aileli, üç qız, olarnıñ özleriniñ ailesi bar. Olar da aynı şeyni yapalar ebet evlerinde. Tura edik, sofra tez-tez azırlay edik. Şimdi baba kelse, er şey azır olsun. Esas nasıl yemekler pişe, bunı da aytsañız bir, esas. Çiberekler ola edi saba mıtlaq. Onsuz olmaz. Başta elvalar da ola edi, soñ vaqtı Unuttıq azçıq, inşallah kene başlarıq elva yapmağa. E, belli, Nuriye ağam çiberek seve eken. Belli oldu. Öyle. Ebet, bekley edik. Ve balalarnen gönül hoşluğı ile bekleysiñiz ki, kelsin de bayramlaşıp başlayıq, öyle mi? Ebet, öyle. Allah razı olsun. Bir telefonımız var. Alo. Alo. Buyurıñız. Şerifleriniz mübarek olsun. Allah razı olsun. Her vaqtıñız mübarek olsun. Allah hayırlı etsin. Oraza bayramlar, tutqan orazalarıñız Allah qabul etsin. Amin. İsteyrim hayırlamaya qudalarımı. Men Yaltadan, Dilâra, menim qudalarım Belogorskiy tarafına yaşayırlar. Oları hayırlamaya isteyim. Murat aka, Niyara, qudam. Er kezi, soylarmı, cümlenen barabar Alla sağlıqlar bersin, uzun ömürler olsun, balalı, çağalı, torun, torundan körmeye Alla qısmet etsin. Amin. Balalarımıza da, da, sizlere de Alla hayırlı olsun, sesiñize Alla sağlıq bersin, uzun ömürler, sofralarıñız bereketli olsun. Sizlernen beraber olsun inşallah. Çoq sağ olun. Siz de sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Biz de hayırlaymız. Evet. İşte yayınımıznıñ bu qısımı endi yekünlene. Ve siz seyircilerimizge neler tilemek ister ediñiz, neler aytmaq ister Nuriye ağa, o Bağçasaraydaki vaqıtnen buradaki vaqıt bir degil ağam. Burada tez keçiy vaqıt. Geçen yıl da bizim bir programmamızda olmuştıñız. Hatta Tek arzum Vatan programmamız içün rolik yaptığımızda o rolikimizde de vardır. Nuriye ağamız ailesi ile, böyle torunları ile. Ne tilekleriñiz var bayramlıq, onı tileyik de ve. Şimdi qısqaca siziñ sözüñizge apaylar doğrusını ayttıñız da, ne pişirep, ne añlata. Men öyle bir politika mende, bir oturışta bir ne olsa da, bir ay bizim çıqışımızdan insanlarğa bir fayda olsun. İç olmasa bir hadis ögrensinler. Ya. Öyle. Misal içün ayttıñız çiberek, aqayğa ne pişire. Öyle bir hadisler bar. Eger apay Allah'ın rizası ile, Peyğamberimizniñ sünnetleri ile yaşap, hocasını razı etse, yani istegen şeylerini pişirse, Canım, a bu kostüm saña yaraşa, mına saña azır qoydım, a bu saña yaraşa, vot, vot, öyle yaşasa, isap-kitap künü o apayğa aytılacaq. Hanum, sen Allahnıñ rizası ile yaşadıñ, seniñ qocañ senden razıdır, cennetniñ sekiz qapısı bar, qaysından isteseñ kir, deycekler. Episi hanumlarımızğa böyle şey tileyim men. Amin. Alla insaf bersin epimizge, bizge de, aqaylarğa da, o apaylarımızğa da, Allahnıñ razılığını qazanmaqlar Alla qısmet etsin. Kene bir şeyçik, kene bir savap taraftan mümkünmi? Buyurıñ, buyurıñ. Mümkünmi? Azçıq olsa da aytayım. Mına, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem sünnetlerde keçe, birinci insanlar yaqın bir-birinen ola nenen? Selâmnen. Doğrumı? Biz epimiz selâmlaşamız. Selâm, biz bir-birimizge sıcaq ola yaqınlaşamız. Selâmda bir hayır tarafı bar. Hadis. Hadis. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem oturğanda bir sahabe kirgen de, Esselâmu aleyküm degen. Peyğamberimiz, On degen. Birazdan soñ kene bir sahabe kirgen. Esselâmu aleyküm ve rahmetullah degen. Peyğamberimiz, 20 degen. Birazdan soñ daa bir sahabe kirgen. Esselâmu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh degen. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, 30 degen. Yanındağı sahabe çıdamayıp, Ya Rasulallah, nedir bu aytqanlarıñ dese, Birincisi, Esselâmu aleyküm dedi, Allah'ın selâmı üzeriñizge olsun dedi, dey. On savap qazandı, dey. Ekincisi, Allah'ın selâmı ve merhameti sizge olsun dedi. 20 sevap qazandı. Üçüncisi, dey, Allah'ın selâmı, rahmeti ve bereketi sizge olsun, 30 sevap. Yani, aytacağım, biz epimizge böyle külümsirep, güzel niyetnen selâmlaşsaq, hayırlikler tilesek, em sevaptır, em o adamnıñ göñlüni alamız. Çoq sağ Ve oluñ, soñunda, ürmetli din qardaşlar, bizim körip oturğan menim anaçığım, menim soy-soplarım, musulman din qardaşlar, Alla hayırlı etsin bugünki Oraza bayramlarıñıznı. Allah Taalâ Epimizge dan da qaviy savluq, selâmetlik, küç-quvet, sabır-taqat bersin, şufalar bersin. Allahnıñ razılığını qazanmağa epimizge Alla qısmet etsin, nasip etsin. Ğaza-hatalardan, belâlardan saqlasın, qorçalasın, bilip-bilmeyip sadır etken bütün günahlarımıznı, hayırsızlıklarımıznı Amin. avf Çoq etsin. sağ oluñız, ağam. Alla sizden razı olsun. Ne deysiñiz, abla? Men de Aytmaq isteyim, adet boyunca birinci ana-babalarğa kitemiz beyramlaşmağa. Bu sefer oldı biz mında keldik. Onıñ içün ana-babam mından hayırlayım. Oraza beyramıñız mubarek olsun. Ömürleriñiz uzun ve savlıqlı olsun. Amin. Bütün soy-soplarğa, bütün Qırım ehline, er kesde, Qırım dışında yaşağanlarğa, bütün musulmanlarğa Oraza beyramıñız hayırlı, mubarek olsun. Ve tez-tez daa bir telefon bağını qabul etemiz, yetiştirecemiz. Alo. Selâm aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, Nuredin efendi ve Tamila hanum. Ve aleyküm selâm ve rahmetullahi ve berekatuhu. 30 aldıqmı ocam? Elhamdülillah. Men adım Arzı, men Bağçasaraydan telefon açam. Hoş keldiñiz. Sizlerni ve bütün musulmanlarnı Oraza bayramınen hayırlayım. Çoq güzel yapasıñız. Mülkün olsa bir-eki söz aytayım. Tezleştireyik, buyurıñız. Ürmetli Elvira anaçığım ve Nuri babaçığım, öz adımdan ve balalarım adından sizni Oraza bayramnen hayırlayım. Allağa çoq şükür siz bizde barsıñız. Sizge çoq sağ aytmaq isteymiz. Allah sizge qaviy savluq, uzun ömür tilesin. Biz sizlerni pek pek sevemiz. Çoq sağ oluñız. Sağ ol. Çoq güzel yaptıñız. Ne güzel oldu. Siz Ne de çoq güzel sağ oldu. oluñız. Siz de sağ oluñız. Çoq Allağa güzel oldu. şükürler olsun. Bayramıñız mübarek olsun. Evlâtlar qısmet etti bizlerge, Evet. elhamdülillah. Sen ne diyceñ bütün qızçıqlara, arqadaşlarıña ne diyceñ? Sen de hayırlı. Oraza bayramınen hayırlayım. Hayırlı olsun sizge de, epiñizge hayırlı mübarek olsun, hayırlı bayramlar. Keldiñiz içün çoq teşekkür. Çoq teşekkür, çoq şad ettiñiz, memnun ettiñiz. Sağ oluñız, sayğılı seyircilerimiz, yayınımız devam ete, ayrılmañız, biz devam etecemiz, keliñiz bu vaqıtnı beraber keçireyik. Ramazan keldi tayandı, Camiler nurğa boyandı. On bir aynıñ sultanı, Mubarek Ramazan keldi. Bayrağını açıp keldi, Maarifetini saçıp keldi, On bir aynıñ on birini Tapıp ve seçip keldi. Ramazan bir yeşil terek, O da müminlerge kerek. Eñ soñunda bayram olur, Bala-çağa sevinir. Ne yuqlaysıñ, ne yuqlaysıñ, bu yuqudan ne añlarsıñ? Qıl namazıñ, tut orazañ, doğru cennetke oğrarsıñ. Bismillâhir-Rahmanir-Rahim. Kul hu Allahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad, Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim vele'd-dâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul auzu bi rabbil felaq. Min şerri ma halaq. Ve min şerri gâsiqin izâ veqab. Ve min şerrin nefâtâti fil uqad. Ve min şerri hasidin izâ hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad, ve lem yekun lehu kufuven ahad. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbi alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustaqîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Oraza bayramı hayırlı olsun! Дорогие соотечественники, от всего сердца поздравляю вас с благословенным праздником Ураза Байрам. Это один из главных и самых любимых праздников мусульман. В этом году угроза пандемии и условия необходимой самоизоляции внесли свои коррективы как в проведение поста, так и в празднование Уразы Байрама. Согласно рекомендациям муфтиата и мусульманских богословов, мы приняли решение отказаться от радости проведения коллективных намазов и поэтому проводим праздничные мероприятия в кругу семьи. В непростое время ограничений мы прошли испытания во время поста, укрепляли свою веру, закаляли свою волю, усмиряли собственные пороки, совершали благие поступки, поддерживали близких, оказывали помощь нуждающимся, делали все, чтобы быть ближе к друг другу, а значит быть ближе к Всевышнему. Пусть Всевышний примет наш пост и наши молитвы. Желаю всем крепкого здоровья, мира и благополучия. Пусть Всевышний поможет нам во всех наших добрых начинаниях. С праздником! Sevgili dostlar, çoq güzel tebrik eşittik Ruslan beyden. Çoq teşekkür etemiz kendisine. Allah razı olsun, sağlıq versin, halqımıza hızmet etmeyi devam etsin ve biz de qoşulamız bütün o tebriklerine, o hayırlı sözlerine. Biz de programmamıznı devam etemiz. Bayram yayınımız devam etmekte. Tekrar, sayğılı seyircilerimiz, bayramıñız hayırlı mubarek olsun. Sizge hoş duyğular, sağlıq-selâmetlik, bol bereketler can-göñülden tileymiz. Bu studiyadan selâmlarımıznı qabul etiñiz. Ve nevbetteki musafirimiz, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ din ocası Safiye oca Qurtdede. Safiye oca, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Bayramıñız hayırlı mubarek olsun. Cümlemizge hayırlı olsun. Nasılsıñız? Elhamdülilâ, güzelmiz. Er şey güzel. Ramazan devamında hızmet ettiñiz. Bütün ocalara da buradan, yani hepsiniñ adını aytıp oturmaycam, amma hepsine buradan selâmlarımız, sayğılarımız olsun, Alla razı olsun deyik. Ve bugün oları temsilen siz buradasıñız. Er kesni biz davet etemeyiz, elbet. Alla razı olsun, sizlerden de, onlardan da çoq güzel hızmet ettiñiz. Ramazan keçti ve bayram, bu aqqında eki ağız biz sizden söz alsaq. Nasıl keldi, nasıl keçirdiñiz arefeyi ve bayrama nasıl kirdiñiz? Kerçekten mına Ramazan başlanmasın, yani arefesinen başladıq. Kerçekten de tünevin bayramın arefesine kelgende, kerçekten işte bir ay nasıl, nasıl bir güzel, tez keçse de, amma bir güzelliknen, tolusınen keçkenini farq etemiz. Mına bu sevinçni, bahtını yaşaymız. Kerçekten. Bu bu bayramğa yetip kelgenimiz içün Rabbimizge çoq şükürler etemiz. Çünki mına bu ay içinde epimiz, er kes qolundan ne qadar kelse, o qadar yahşılıq yapmağa, şu künlerni, saatlerini ibadetlernen, hayır amellernen toldurmağa er kes tırıştı. Ve men bellesem ki, biz biz bu aynı böyle keçirgen olsaq, arfesine kelgende, haqiqaten, Belki de menim tek duyğum degildir, episi bunı duyadır oraza tutqanlar. Bir, bir taraftan bir sevinç, baht, bayramğa qavuştıq dep. Ekinci taraftan Ramazannen sağlıqlaşqanımız içün bir de bir keder bar içte, kerçekten. Amma, işte, sağlıqlaşamız, amma kelecek yılğa qadar. Ve men bellesem ki, mına bu ayın içini tolusınen keçirgen olsaq, Bayramlarımız da o qadar güzel keçecektir. Evet, demek ki. Safiye oca, siz ocasıñız ve bu ay devamında, Ramazan ayı devamında siziñ faaliyetiñiz nasıl devam etti? Bizler Ramazan ayında, elbette, derslerimizni toqtatmadıq, onlayn şeklinde devam ettik. Qadınlarımıznen, qızlarımıznen, er kesnen bağlanıp derslerimizni devam ettik. Nasıl dersler edi? Quran derslerimiz, subetler çekip yolladıq qadınlarımızğa. İşte, bir-birimiznen bağımız qopmadı, elbette ki. Elbet, şu, şu oquş içinde şunı añladıq ki, elbette, eñ güzeli köz-közge körip, bir-birini eşitip ders keçirmek eñ güzel, güzeldir. Men belesem, mına, bu vaqıt içinde belki de insanlar bir-biriniñ qadrini daa güzel añlamağa başlar. Belki de hizmetniñ, oquşnıñ daa qıymetini, daa güzelligini añlar. Çünki bizge bunı Allahu Teala yaşattı. Sağ oluñız. Telefon bağı bar, qabul etemiz. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men Bağçasaray rayonından, Bağçasaray Albat köyünden. Yavaşlatıñ. Albatımıza selâmlar olsun, buyurıñız. Alo, men bütün, men Albat köyüniñ din cemiyetiniñ reisi olam men. Din cemiyetiniñ reisi olam. Alla sizlerge bütün Albat köyüniñ din cemiyetiniñ reisi olam men. Alo. Eşitemiz, eşitemiz, buyurıñız. Yer, yer yüzündeki bütün musulmanlarnı Qurban bayramınan hayırlayım. Ramazan bayramı ile, buyurıñız. Hayırlayım. Sağlıqlarıñızı bersin, çoq ömür, bütün perdaçalarıñızı biz er vaqıt alıp baramız. Bizler baydarlılar, balkarlardanmız. Bütün Edem ağam, mına Edem ağam ğaurda otura, 85 yaşında. Bütün biz qorandamızdan, bütün kelinlerimiz, qızlarımız, cümlemiz oraza tutuldı. Alla qabul etsin. Sizlerge de mına perdaçalar pek yahşı, quvançlı alıp barasız. Sağ oluñlar, dünya turğanca turuñlar. Alla sağlıqlarıñızı bersin, tinç oluñlar, sağ oluñ. Biz de size aynı dualarnı yapamız, o o aqsaqalnıñ elini biz içün öpüñiz ağam. Allah razı olsun. Çoq sağ oluñız. Çoq sevindirdiñiz. Söz devam etmek, yani soru var mıydı, neydi, men hatırlamayım da. Devam etiñiz. Devam eteyik. Evet. Kerçekten mına bu ay, bu ayın içinde mına aytqanım kibi derslerimizni devam ettik. Allah yapqan qadınlarımızın, yani mına bu istekleri, bu arzu ve istekleri dinimizni ögrenmege, Quran ögrenmege mına bu ıntılmaları, istekleri ve arzularını Allah qabul etsin. Çünki bir şeyge baqmadan kene biznen bağlanıp, işte, ocam, mına bu yer nasıl oqulır edi, bu yerniñ nasıl bir qaidesi dep soraylar. Yani biz o qadar bir sağındıq ki bu derslerni dep aytqanları kerçekten insana, insanğa böyle bir küç bere. Kene de devam etmege, kene de bu hizmetni devam etmege istekler çoqlaşa. Safiye oca, size bir şey soramaq isteyim de, böyle bir dinimiz ne güzel dindir, deymiz ya. Ebet. Bu ne güzel dindir ki, qaynamış suyu, qaynar suvu yere dökme. Ebet. O ne güzel dindir ki, zengin qomşusını aç bıraqırsa, o zengine haramdır da, yani sorumludur. Yani o qadar inceliklerini tüşünen bir dinimiz var. Yani bize de ona tavsiye ete ya. Bu ne demektir yani? Qaynamış suyu yere dökme, zenginsen, durumıñ yahşıysa, qomşuñı aç bıraqmaq sana yaqışmaz, saña haramdır demek. Ne demektir? Kerçekten, mına böyle dinimizni bir közümiz ögünizge, ögümizge alğanımızda şunı añlaymız ki, bu din kerçek din, haq din ve bu din Allahtan kelgen din ve bu din keçmişte olğan belli bir vaqıtta. Yani emirleri ve yasaqları qoyulğan bir din degil. İşte, keçken asırlarda qaldı bu din. Degil. Bu din canlı din. Ve bu din qıyametke qadar devam etecektir. Çünki onı ögrengen sayın, onıñ ne qadar bir incelik, ince bir din olğanı farqına barasıñ. O qaynamış suyu yere dökmek, meselâ, ne içün deyler ki, qaynamış suyu yere dökme, meselâ, qaynar suyu, Ebet, sıcaq. Birinciden, mına, qaynağan suvnı, elbette, yerge tökkenimizde, şu añ o yerde neniñ bar olıp olmağanını biz bilmeymiz. He, yufaq, körmedigimiz şeyler bar. Körmegenimiz bir, belki de, böcegi bardır, bir başqa bir şeyi bardır. Yani Allah'ın körünmegen bir yaratılışları da bardır. Onıñ içün olarnı da incitmemek, olarğa da bir zarar ketirmemek. Öldürmemek yani. Öldürmemek, elbette. Baq, o qadar ince tüşünüy, ya, tüşündiğimiz. Yani kerçekten ögrengen sayın ögrenmek isteysiñ, yani bu dinini. Çünki böyle bir mükemmel dinini yollağan tek Rabbimizdir. Baqıñız, bir camige kirgende bile Qaysı ayaqnen kirecegimizni bile dinimiz ögrete. Safiye oca, lafıñıznı bölmege mecburmız, telefon bağı bar. Alayıq qısqadan. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Sabah hayırıñız mubarek olsun. Allah razı olsun. Hanım Aliyeva, Aqmeçet qasabasından telefon açam. Nuredin efendi ve Tamila hanım, Bayramlarıñız mubarek olsun, tutqan orazalarıñız da mubarek olsun. Cümlemizin, Bütün cümlemizin. milletimizni hayırlayım bu Oraza bayramınen. Ve pek memnünmiz siziñ peredaçañıznı baqıp, bir ay oraza tuttuq. Endi Alla yılına kününe qısmet etsin. Sizlerge de çoq-çoq qaviy sağlıq, uzun ömür, evlerimizge bereket, Bütün cümle halqımızğa, musulman milletine de çoq-çoq sağlıq tileyik, biñ bereketler tileyik. Allah razı olsun. Bu, biz de size o tilekleri tileymiz. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Çoq sevindirdiñiz. Endi rejissörlarımıza bir rica eteceğim, çünki bu arada bunı da yapayıq da, Türkiyeden selâm var ve tebrik var. Bir, bizim bir Fehmi ocamız, mikrofonu veriñiz de, Fehmi ocamız şimdi hayırlaycaq, kamerada yaqından alsın inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Türkiyeli bir kardeşiniz olarak İslam aleminin ve Kırımlı kardeşlerimizin mübarek Ramazan-ı Şerif bayramlarını içtenlikle kutluyor ve tebrik ediyorum. Şahsınız, aile efradınız, sevdikleriniz için asgari ve azami müştereklerimiz ve bağımızın daha güçlenmesi için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan dua ve niyaz ediyorum. Fehmi Duysak, Adapazarı, Hendek. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Sizler de bizlere dua edin, bizler de sizlere dua edeceğiz inşallah. Çoq sağ oluñız, hocam. Allah razı olsun. Türkiyeden kelip burada hızmet etip giden hocalardan birisi, işte insanlardan birisi. Sağ oluñız. Safiye oca, yayınımıznıñ devamında işte din ocası olaraq bayram, bayramlaşmaq, bayram müitini asıl etmek ailede añlatıñız. Bayram aslında güzel, sevinçli ve bahtlı bir kündir. Bayram bütün ümmetni bir yerge ketirgen, cemaat duyğusını içinde canlandırğan bir şeydir. Gündür, mukâfattır yani. Elbette. Çünki insan öyle bir yaratılğan ki, bu dünyada yañğız başında yaşap olamay. Allah öyle yarattı. Şu sebepten mına bu bayram aslında bir musulmanların, ümmeti Muhammedniñ birligini birleştirgen bir şeydir. Bir-birini ziyaret etmek, yani bu şeyni unutmamaq, devam etmek, soy-soplarını, qardaşlarını unutmay bir yerde toplanmaqtır bayram. Çoq sağ oluñız, Safiye ocam. Biz sizni hayırlaymız. Sağ oluñız. Allah ibadetleriñizni, orazalarıñıznı qabul etsin ve hayırlı bayramlar. Canı-gönülden hayırlayıq. Allah razı olsun deyik geldigiñiz içün de, hızmetiñiz içün de. Sayğılı seyircilerimiz, bu bayram yayınımız yekünlenmekte. Tekrar bayramıñız hayırlı mubarek olsun. Epiñizge selâmlar yollaymız. Sevgili dostlar, bizim vaqtımız soñuna keldi. Bayram programımız da keldi soñuna. Haqqıñızı helal ettiñiz. Programlarımıznıñ devamında belkim kimseyi unuttıq, belkim kimseye fikir veremedik. Her türlü insannıñ halidir. Haqqıñızı helal etiñiz ve dualarıñızda iç vaqıt bizi unutmañız. Yıl devamında da böyle her vaqıt böyle geçsin deyik. Ve inşallah biz daha güzel güzel sizlere hızmet etmek içün de elimizden geldigini yaparıq. Bütün yer yüzünden şimdi biraz evel kibi geldigiz hayırlav ve bizlere güzel güzel sözleriñiz içün her taraflama deyim, telefonlarla, içtimaiy ağlarla hepiñizden Alla razı olsun deyik. Çoq sevindiresiñiz. Allaha emanet oluñız. Tekrar bayramıñız mubarek olsun. Gelecek programlarda görüşmek üzere.